Thailand hal cun mai pen lai si. Kha si ahcun kan rak chim chung cang bantukin tuchun kha suimilam pahra in thawk ding tiah kan rak timi a ruang cu kan rak chim chung cangmi kha a si. I Bawipa na kan zaangfah i tuzing zong hika hmun ah damnak Bawipa nih a kan pek cio hna. Nunnak a kan hlanhmi chungah amah sunparnak caah hmang kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Hika hmun ah ka pa zong Bawipa ṭhawnnak a pek, damnak a pek, zanmi kut thawtnak a pek. Nannih cio zong Bawipa lam an hruai cio hna. Atu bantuk umnak cio in a nungmi thawngṭha bia ngai kho dingin Bawipa lam an hruai cio hna. Kan dihlak cungah Bawipa a ṭha. Bawipa nih sunparnak co ko seh ti kha ka van chim ta ṭhan duh. I tlawmpal te rak kan ngaithiam u law tu kha minute panga paruk te kan van tlai deuh i tu zan lei le thaizing hin cun a caan bak ah thawk khawh kan i zuam cang lai timi zong kha ka van in chim chung hna. A kanmah chambaunak si ti ka van nolh ṭhan duh. Kan ka pa hi biahalnak tein van thawk usih ti ka duhmi cu Judas chungah khan Judas chungah cathar ti cathar ah khan Judas cathar chungah khan ai ṭialmi cu Pathian dawtnak chungah khan um ko u a ti. Pathian dawtnak chungah khan um ko u. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zaang an fah hna ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zaang an fah hna ruangah zungzal nunnak an pek an pek hna lai ni cu a ti. Hngak ko u. Cucu Lai Baibal ca ka relmi si mu. Mirang san ṭial ti kha cu phundang si selaw. Van zoh chih ha maw? Si si van zoh chih la ti. Judah zoh chih lai maw? Aw aw. Judah cakuat hme 21nak kha te. Eh, 21nak maw? Te. 21 te. Hme 21nak. Pathian dawtnak chungah khan um ko u. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zaang an fah hna ruangah zaang an fah hna ruangah zungzal nunnak an pek hna lai ni cu hngak ko u. Khakha zungzal nunnak an pek hna lai ni kha hngak ko u a ti tikah zungzal nunnak kha pek te ding phun in a van ṭial. Le tutan ah na kan cawnpiakmi chungah a ra lengmangmi cu pennak pennak kha na van kan cawnpiak i cu pennak cu nihin ah phan cang. Cucaah cu pennak le zungzal nunnak kha zeitindah ai den ning a si? Asiloah zeitin thla umkal ṭi ning a si, zeitin thla pehtlaih an ngeih ning a si. Hika Jesuh chim ning hi Lai Baibal ning kan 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 chim si ahcun hngak ko a kan ti te hin cu ni cu teh a phan cang maw? Oh timi te kha zaangfahnak tein hi Bible careltu nih khan kan fian khawh le caah Thiang Thlarau hruai ning in na kan leh khawh cu ke lawm ko hnga. Amen. Atu kha Baibal kan zaangfah i event timi le process timi kha ka hman tikah mi tampi nih khan Mirang holh a hman tiah nan rak ka ruah caah khan kei nih khan Mirang holh a si ko ee, sinain a sullam cu Lai holh in um ko ee. Laimi nih ka kan daithlan tuk ruangah mu kan cawh dih cangmi kha Mirang pawl nih Bapa kan zaangfah i Mirang pawl nih khan an i dusa te an vun ṭhen i an ṭhen khawhmi te sa khan a biathar bantuk ah vun i rami si ee. Chim duhmi cu event le process timi cu Lai holh ah ka chim ka hmang thiam ti lo. Event timi cu ka chim tawn bantuk khan thil kan tim kan tim kan tim kan tim kan tim i kan kan tim hnu ah he timtuahnak kan nei kan nei kan nei hnu ah kan vun tuahmi khi event cu si. Hi kha event kha nupi ṭhit khi event hei ti usih mu. Nupi ṭhit ding ah khan ka rak tuahmi tampi um. Khakha kan nu kha ka rak duh hmasa maw ka rak hmuh hmasa, ka hmuh hmasa hnu ah ka hmuhnak le ka duhnak zeitluk na aa hlat. Cu hnu ah ka duh hnu ah ṭhit ding ah ka chim zeitluk na aa hlat. Ka chim hnu ah amah he bia kan i ruah i zeitluk na bia bia kan i kam, bia kan i theithiam. Cu hnu kan theithiam hnu ah kha ṭhit ding ah khan zeitluk na amah he he te palan kan tuah timi kha process timi cu si. Cu hnu ah cu ah dih nemmam lo kan i um hnu ah zungzal kan um ti lai bia kan i ruah bia kan i kam mi kha kan um ti maw um ti lo timi kha process cu si. Izan kan i ṭhin mi kha event ka timi cu si. I atu ah event ka ti mi tampi cu biathar na hman tiah atu ah ca tin han kual sepa na hman mi biathar pawl hi kan mah ca foi lo e an ti tikah khan kha kha biathar si lo e vawlei hram thok in mi vialte nih kan rak tuah lengmang mi si ko nain kan nih khan kan daithlan cang caah kan cawh dih cang. Bia nu le va an i um i bia an i kam i nun chung kan um ṭi lai. Cheukhat lai cang le hna cu nun chung man si lo. Khi ka dai lai lo vawlei dong tiang mu vawlei dong tiang hman bia an i kam. Sinain a rauh hlan ah an i ṭhen mu. Khakha an i ṭhen mi zei ruangah tiang tiah anmah process kha ṭha ti lo. Zeidah si bia an i kammi kha an ngai ti lo, nawl an ngai ti lo. Kha kha ka chim duhmi process timi cu pehzulh tiah Lai holh in kan ti, pehzulh ka ti duhnak si lo ee. Kha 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 a si ding in kan tuahmi vialte kha process si ko ee. Pehzulh kan ti tikah khan mi cheukhat nih cun hmailei maw hnulei tiah an ti hoi. I kan rak pehzulh cangmi maw kan rak kan peh ṭhan lai dingmi ti kha ti kei nih pehzulh cangmi zong si ko i peh ṭhan dingmi zong si ko a sia a zeidah ṭha deuh te hna ti a ṭha deuhmi kha an chim ṭhan hoi. Nawl ngaih timi cu a ṭha le ṭha lo kha si loin mu nun kha a si. I atu ah Jude biahalnak a vun chim tikah Jude kha a ṭialtu pa kha zoh ta i zeidah tuah hnawhchan zeidah ṭial timi kha atu i process kan timi cu a si. I atu ah Jude a ṭialtu pa kong ka vun chim ta lai i Jude atu i kan ṭialmi kha a ngan a hme um lo caah a hme lawng tein a za tein a ṭial caah khan mu a hme kha 25 tiang um i cang 25 tlang 25 kan ti lai mu. Kha tlang 25 a ṭialtu pa ha a ṭialtu pa hrimhrim kha Jude cu a si. Minung min a si. I Jude cu aho nau dah si ti sen James nau si tu James ṭialtu kha kan i le lai holh cun James kan timi mu. James ṭialtu kha James James ṭialtu si. James ṭialtu a si i Jesuh i unau si hoi. Sinain Jesuh unau timi cu a pa lei si loin a nu lei in unau mu. Jesuh unau Jude nih a ṭialmi si. Aho sinah a ṭial ti si ahcun Judah mi khamh a rak i fian kami sinah le cule kanmah zumtu vialte kan tel zongah cun nihin ah nang le kei kan rel ve cang caah mu kanmah tu kha cu chim awk ṭha ti lo. Nihin a relmi paoh cu kan i tel ko lai nain kha a rak ṭial lio khan kanmah pawl hi cu kan um rih lo. Kha lio i amah a ṭial hnawhchanmi hna kha cu Judah mi khamh a fian kami Lai holh ahcun khamh fian ka ti ko si mu. Biakam thar a lutmi chim duhmi cu biakam hlun in biakam thar luh kha Buddha bata in Khrihfa luh bantuk in rak si ve. Atu ah Buddha ta Khrihfa lutmi khi an vun lut cang kai kan i Khrihfa nih kan cawnpiakmi hna cu chunglei cawnpiakmi an um, lenglei cawnpiakmi kan um. Lenglei cawnpiakmi zei an ti? Taipung na hluan lai, khoh na hruk lai ti si. Hni na hluan lai, bawngbi na hruk lai ti si kha lenglei cawnpiaknak. Kha kha an palh si lo mu. A kan cawnpiaktu hna nih khan bawngbi he khoh he an rak kan cawnpiak cang caah khan. Cutikah tu lai Rangoon cu kan buai taktak. Khrihfa lutmi paoh kha bawngbi nih hruk cang. Cutikah Buddha bata nih an huat tuk cang. Zeidah an huat? An lenglei kha an huat. An chunglei kha nawl ngai hna seh an duh tuk hnga. Sa kan nih Khrihfa nih Buddha Khrihfa a lutmi vialte nawl an ngai ti lo. Pakhat hmanh nawl an ngai ti lo. Nitlak lei Khrihfa pawl an angki khoh an i hruk, bawngbi an i hruk, cun taisawm an i tai, necktie an i bunh, cule nitlak Bible cu mirang cauk an i put, cule an kal ni khan nitlak lei pungsan an kal i cu Buddha bata vialte kha hell tla dingmi te an chim colh cang. Kha kha lenglei ka ti nung cu form cu si. I kan Jude nih hin tial lio ah hin Judah mi khamh a fian ka mi kha Judah phunglam vialte khan chuahtak a herh herh lo timi kha an ton lio te si. Kha lio ah kha a tial tikah a tialmi kum hi AD 60 le kum nga a tial i aa tinhmi cu ti an nun ṭhan dingmi kha a tinhmi si. Voikhat te Judah lei vialte kha a palhnak vialte kawl dih i a palhnak vialte thlen dih i remh dih in minung kha a thar an simi kha Judah mi timi pakhat hmanh lang ti loin mu a biakam thar timi zei dah si ti hmanh thei lomi ah khan va um colh i thlalang bantuk in tleu colh i Judah mi kha zoh ah khan thlalang si lomi bantuk in an rak ruah lio te ah khan a ṭialmi si tikah kha lio a ṭialmi ah khan atu i chim dingmi atu kan chimmi kha mirang holh ahcun live in such a way ti si an nun kha cawnpiakmi si mirang holh ahcun. Live in such a way, such a way nan nun kha ti a way that God's love can bless you. Bawipa dawtnak nih thluachuah pek ding in nun piak u ti. Mirang holh ahcun Bawipa dawtnak nih thluachuah pekmi nun te kha man nung u. Chim duhmi cu nawl ngeih cu thluachuah pek cu mu. I atu ah nawl ngei nawl ngei ti lengmang mi hi zumhnak a thlau rua tiah ka timi zong kha nan um i kha nan chim i a hmaan ko. Zumhnak ka thlau si loin Bawipa nih nawl ngeih a duh ning te ka chim mi kha si. I Baibal hi Genesis a ngan pakhat hme pakhat in rel law Biathlam a dongh nan rel sian nawl a ngai lomi vialte kha Bawipa nih duh bak lo. Nawl a ngaimi lawng te a duh. Curuangah khamhnak fian hnu zong nawl na ngai lo duh hlei lo. Judah mi zong kha a duh hlei lo. Abraham zong kha Abraham he biakamnak an ser ko cang nain nawl ngai lo duh hlei lo. Solomon zong kha thluachuah pek ko nain nawl ngai lo duh hlei lo. Ani kha nawl ngaimi lawng te kha duh. Kha ka nawl ngai duhmi kha mi tampi nih cu bantuk cu a nan ti. Sinain nan fale kha nawl ngaimi nan tluk nan nan duh timi kha fa ngeimi nih nan theih khawh. Kanmah bantuk kanmah bantuk dia rak ngai thiam lo mu. Keimah kha ka vun in tahchun lai mu. Keimah bantuk hruaitu a simi nih hruaitu nan si dih ko lai nain mu pazin kan hruai timi um lai cu mu. Pakhat a hruaimi um lai, panga hruaimi kan um lai, thongkhat hruaimi kan um lai. Kanmah bantuk hruaitu simi nih nawl ngai lomi kan cawnpiakmi tuk kan thaba mi um lo. Kei hon an nawl ngai lomi cawnpiak tha ba tuk i na huam maw tin ka huam bak ti lo. Sinain na cawnpiak maw ti ka cawnpiak ko. Zei ruangah deh rak ka cawnpiak ti tung ahcun ka cawnpiak ko. Nain a nawl ngai lo tikah zeihmanh lut kho lo. Zeidah lo hrai khi a khui nan khui laphak ti ka pe law ti he lo i cu khumi cu kan pek ko nain a leng a tla dih. Leng a tla dih. I Bawipa nih zei ti nan pakan kha tin le duh a ti. Cheuhra cheuhra pek hmanh ah khin mu van rak zoh lo nan pakan kha tin le duh ti. Pakan hi nan chiat taktak ahcun nan let bal lai lo, nan khuh lai. Atu ah kan innchung atu ka an pakan kholhnak ka va zoh i an pakan kha an khuh dih. An khuh dih. Sen Bawipa he ton tikah leh dih a hau. Cun kan nun hlun cu aa khuh dih. Aa khuh dihmi kha leh bak a hau. Hi kha nawl ngaimi ti kan annih kha nawl ngaimi an si lo an ngaih ka te si tikah Biakam hlun nawl a rak ngai ve ko mi si fawn. Biakam hlun nawl rak ngai fawn ko tu nawl ngai ko mi kha tu cu biakam thar ah luh a hauh tikah ziah nawl kan ngai ko tu biakam thar kan luh ti tikah biakam thar nawl ngai si ve ko lo ti a si ve ko se zei nawl na ngaih timi kha hau cang. Hi Jesuh biakamnak ah mana ṭhial Abraham biakamnak ah Abraham biakamnak cu Pathian mi kan si ti si. Pathian mi cu Thiang Thlarau pe hna lo maw tiah a pek ko hna nain hruaitu lawnglawng pek hna. Mipi kha pe kha hna lo. Curuangah hruaitu Thiang Thlarau ṭhawnnak pekmi hna nih khan mipi kha an chimmi kha mipi nih zulh si tikah cun tulio kan timi passive obedient kha a tam tuk. Passive obedient tam tuk cu biakam thar cu ti nan chungah Thiang Thlarau khum lai timi kha hruaitu lawng si lo aho paoh nawl ngaimi sinah khum ah timh cang. Kha kha tu kha an cawn lio mi si tikah khan kha a vun chim tikah hika hin Jude cu Jesuh nau a si ti menmen ngah loin Jude nih khan hruaitu a vun i can hnu ah a hruaimi hna kha Jesuh cawnpiakmi hna biakam tharmi kha si loin biakam hlun a rak i ṭhialmi hna an si tikah kha kha live in such a way timi kha biakam hlun nawlngeihnak cu aa put ko nain biakam hlun i a man kha aa khat ti lo. Biakam hlun ahcun tipil petu Johan a ngan bik. Biakam thar ahcun tipil pe Johan cu a hme bik a tluk ti lo, aa tel kho ti lo. Aw kha kha chim duhmi si cu Pathian dawtnak nih thluachuah pekmi hna bantukin nung u law ti cucu zei a si zungzal nunnak a timi ah khan biakam hlun pawl dan nung ve lo maw ti kha hau cang. Atu biakam hlun pawl khi vanram an phan ti ve ko cu kan cu vanram phan kan kal caah khan mu vanram phan na kal si biakam thar le biakam hlun na thleidang kho ti lai lo ee ka ti nak a si. Biakam hlun le biakam thar aa thleidannak cu vanram phan i zuamnak ah si loin Pathian fa le Pathian mi ah aa thleidang. Cu hnuah Biakam Hlun cu vancung pennak lut kho lo Israel pennak an lut. Biakam Thar cu vancung pennak an lut. Aw kha bantuk kha nawlngeihnak in a rami kha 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 a chim duhmi si tikah ka zawn te khan tulio khamhnak thawngṭha chimmi nih event in vun zoh si ah khan cun an hnulei le hmailei pakhat hmanh a zoh ti lo tikah atu le kan kalpi mi dara a doh ti kha foite silole kan kalpi ni ha a khat lo dara ti foite i kha kha a doh le aa khat lo si loin hika hin kha a chawnhmi hna kha Biakam Hlun in Biakam Thar ah a rak pemh ka te men si tikah Biakam Thar an zoh tikah Jesuh nih nawlngeihnak lawng te cawnpiak tikah ziah nawlngeih lawng te kan cawnpiak ko hi biakam hlun pe si ko hi an ti. Kha kha khoi ka dah an ti tiah na ka hal si lamkaltu ngan pakhat a hme pakhat in pariat ah an ti. I nizan ah caan rak kuatmi cu siapa Bible cacang na chim pah lo ahcun kan i fiang lo eh ti si atu cu el chim pah lai mu. Biakam hlun le biakam thar aa khat ko hi te tiah an ti. Zeidah ti Jesuh nih lamkaltu a ngan pakhat a hme pakhat in pariat ah khan Jesuh nih van Pathian pennak khan ni 40 a cawnpiak hna. Amah a zultu lila nih khan Israel pennak an ruah cang. Zeiruangah biakam hlun a nawlngeihnak lawng te si biakam thar nawlngeihnak dong ni 40 cawnpiak khan ni 40 cawnpiak hna ahohmanh an tial ti lo an tial ti lo. Cutikah a zultu nih khan an ngai ngai ni 40 an ngaih hnu ah khan kaa fian cang an ti Bawipa Na kan cawnpiakmi hi kan i fian cang. Israel pennak ma na dirh na dirh lai an ti lo, na dirh ṭhan lai ti si ṭhan timi aa tel. Zeiruangah a rawk cangmi Israel pennak um ti lo. Atu Israel pawl kha pennak nei ti lo, Rom pennak chung an phan cang. Rom sal an i cang. I Jesuh um lio ah hin Judah rampi hi Rom i province an ti, Rom i pine pakhat Kawlram pine bantuk khi. Kawlram i Chin pine ti bantuk hin Judah pine a si. Israel pennak kha um ti lo. Cun Israel pennak um ti lo caah khan an halmi kha na dirh ṭhan lai ti kha si. Pennak a dih cangmi kha maw na dirh ṭhan lai ti si. Cutikah Jesuh nih khan pennak a dih cangmi le vei pawl kha chim ti loin ka pa nih a tuahmi kha nannih nih mu nan thleng kho lo ti lai cu vancung pennak kha Israel pennak nan thawn kho lo ti nak si lai cu. Curuangah Thiang Thlarau an pemh ti lomi kha nan pemh lo ti lo Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat tikah nan pemh te lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak rat tikah cun Peter nih zei ti hihi pei si ko hi Pathian pennak pei si ko hi Israel pennak te kan rak bawhmi cu a ti kha tunai Jude catialmi zong ah khan Israel pennak zong a nawlngeihnak Pathian pennak zong nawlngeihnak, biakam hlun zong ah nawlngeihnak, biakam thar nawlngeihnak mi tampi cu nawlngeihnak kha khamnak a doh tiah kan ruah lengmang si lo ee. Pathian fa zong nawlngaih a hau i Pathian mi zong nawlngaih a hau i Bill Gates fa zong nawlngaih a hau i Tarang sa fa zong nawlngaih a hau i ziapkat ok ṭha fa zong nawlngaih a hau i khakha Bawipa nih nawlngeihnak a kan cawnpiakmi kha an i an i ṭhel kho lo. Cun nawlngaih timi cu di vancung phanhnak si loin pa lungtonnak tu Tulio cu kan cu thluachuah kan ti lai mu. Thluachuahnak tu a si ee. Bless a ti cah khan nawlngaih timi cu vancung phanhnak tu si lo thluachuahnak tu kha a chimmi si tin ka hmuhmi si ee timi ka van chim duh mu. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. I tahchunhnak ah Jesuh nih khan te Oh. keimah cu lam le biatak le nunnak ka si. A van ti tikah khan te Oh. hika zawn ah hin zungzal nunnak kan pek hna lai a van ti ah khan amah kong ai chim ti khawh si maw? A si bak, si bak, si bak, Oh. si bak. Le cucaah atu kha hika Jews nih khan te Jews nih khan hika a van ti hna tikah tu na van chim dan khan cun Judah mi hna a ti hna. Ti bantuk khan kan van hmuh ning si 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 Judah mi mu atu ah Lai holh ah cun kham a fian ka mi ti ko si Lai tlang ah kha ti an chim ca mu. Pathian pennak a lut ka mi ti khawh nga maw? Oh, kham a fian ka mi le Pathian pen lut ka mi timi kha a buai kho. Kan i thei sual kho. Zeiruang ah tiah zahan ah khan cun Falam holh in ka chim i tu cun Hakha holh ka chim caah Falam holh ka chim mi Johan a ngan pakhat in pathum ah khan cun mu Lai holh in tu kham a fian an timi khi hrin ṭhan an si lo. Hrin ṭhan si tinak si lo. Pathian fa sinah hrin ṭhannak mu right an ngah tinak tu. Ben bia zahan cun Falam holh ka chim i nu le va kan i um i zan ah kan i ṭi. Kan i ṭi i fapa le fanu kha zan ah kan ser. Kan ser i a chuak nem lo. Chuak nem lo. Thla rau rih. Kha kha a chuak cang ti cu an palh si lo a caan phan rih lo. Atu zong cu cawnpiak mi zong kha mu khakha an chungah thiangthar ṭhawnnak ma a lut si le hriannak ma lut si i annih kha a chuah rih lo caah an buai cang. A paw chungmi naute zong si kho a buai cang. Cutikah kha annih kha amah le a um a can lio te a pehmi tein a chim ve mi si tikah cun khakha kan nih pehmi he cun a khat te lo i kanmah nih amah chung va lu in a chimmi va chim ṭhan dingmi kha a fawi ti lo. Khakha tu i paradigm kan timi cu su. Paradigm kan timi cu kan hmuh ning kan hmuh ning kha kanmah tein remcawh khawh si lo. Rempiaktu um hmanh ah kan remcawh kho lo. Bia tu Laitlang i evangelist pa khi tu keimah kan hmuh ning rempiak ning lo a duh lai lo. A ngah nemmam lo. Atu Laitlang kan pa le pawl evangelist tampi he kan i kawm i keimah ka hmuh ning te ka chim ah khin an ka doh cang. Na kal sual cang e an ka ti. I a si tak e ka ti hna cu si ko. Zei ruangah dah tangchia pa nih tanghra pa na palh ti cu a ngah ti lo i el khos ti lo i a si ti kha a ṭha bikmi si na kal sual timi kha ṭha bikmi atu ah atu zing ah khan ka fale pahnih nih an ka dawi i ka zun ka zun lai e ka ti nain an ka zum lo an ka zum lo i zunput te an ka zuan hnawh i zunput ah ka zun ka zun tikah cun zunpi zunpi ka zun tikah cun an ka ṭhut hnawh cang i nu he pa he an si tikah cun zunpi zun kha ka bawngbi kha an phoih duh ah ngah te lo khakha kei nih khan ka duh lo si lo anmah nih a pemh ti lo cu lo pemh ti lo tikah cun zeidah ka tuah mu kha i zunput i ummi kai ka tok ah kha zeihmanh lomi kha ting ka tong i an hnar ah ting ka sawh kha kha zeihmanh lomi ka hlen hna hlen foi tuk lio sa khan mu hai ka ti zunput ka kai cang te ka tuai ting ti hi ka ti an ka tling tak ko hlen a foi tuk lio mi sa khan mu kha kha zunput ummi kha ka ti lo nain an zoh lo cu annih cu anmah paradigm ah khan zunput a sawh paoh ahcun a thurmi a um timi kha an zumh cang. Ka kei ka va purh ri kha ka purhmi kha ka purhmi si lo. Hi ka ti hung ka vun ti cu a upa tli hmasa. Cun a nau nu cu a tang ri hing ka vun ti ṭhan cu a ṭap colh ko a tli ko. Zeidah an hmuh ti zeihmanh hmu lo na a ṭap a tli ko. Chim ding cu a paradigm ah khan mu a paradigm ah khan hlen foi tuk na hmu a phan cang. Kha ka kut zeihmanh lo. Cucu kan ni a chuah tuk keimah lila ka zunput ah kan ni kan ni kan ni sau tuk kan ni kan nu kha va chim kan nu kha a thi dangmang ni ve. Zeiruangah amah paradigm tein khan biak a hau. Curuangah tu zong cu anmah an paradigm te mi he te a hman mi kan chim ti ah khan ngah nemam lo ngah nemam lo mah theimi te khan tang cang. I Laitlang le kan pale nih a kal sual le na palh le na chuah sual cang le an ka ti. Evangelist nan tin an ka pek ta ka pek khan an dir i a na kal sual cang. Hi na pom ti lo hi na pom ti oh si tak e ti na pom ti na eh na pom hi a khat lo na kal sual cang. Ti kha si elo elo ti hau. Kha elo lo ti lo cun kan i el cang lai. Kha kan i el cun kei kha amah tanghra pa le tangkhat pa khi ca i el u ti usih law tanghra ca man i el le tangkhat ca ti kha hau cang. Tangkhat ca an i el ahcun cucu el khawh si. Tanghra ca cu el khawh si ti lo. Hi tanghra pa nih tangkhat ca a va ṭum ve le a va el si ahcun tangkhat pa nih khan tangkhat ca a thiam dih lo a teh. Mu a thiam lomi kha maw el le a thiammi a thiammi te kha el hau. Ni ni zumtu tampi cu kan thiam lomi bak in kan i el lai ti si tikah cun kan lo cang. A thiam lomi bak in tongh kan tim lengmang caah mu kha tei duhnak lungput ti si ee ti. Atu vancung pennak cu tei duhnak lungput si lo cawisan duhnak lungput a si ee ti. Tanglei in um piak i phorh a hau ee ti. A tangkhat ca pa hmanh kha tangkhat ca kan i el a ka ti ahcun amah tei ding el lo in a pemh ding in lam sial pek a hau ee ti si. Hi cu nan te ani zun i ṭialmi kha zeitluk dah kha pemh timi kha kan rak thei lo tikah hlan lio i AD 60 le kum ngai a ṭialmi kha tu le kum thong hnih phan cangmi nih khan kha kha va check ding cu foi lo. Amah zong tawn i mu na zumhnak zei tiah si e zei na phan na vancung peng na pem maw tu le event le paradigm na pem maw te va hal sila ngah ti lo te ngah ti lo. An ṭha tuk. A si a te atu dai ah khan Laitlang evangelist ti ko na si mu na kan chim mi ah khan kanmah cio zong va si ko seh. I kan nih kha tang cheu va si u si law nang kha tang hra va si lu te tahchunhnak ah mah khan te kan nang cu na lonh cang kan dirhmun kha tang cheu kha na lonh cang le bia kan van chim cio tikah kan dirhmun kan hngalh khawh ko lai khoika zawn dah ta kan phak timi ka mu mah kha tikah khan te zeitindah annih cu tang cheu lawng an si le ti khan maw na dirhmun kha tang hra dirhmun dir peng lai maw asiloah nangmah khan na va ṭum i tang cheu khan te tang khat tang hnih tang thum ti bantuk khan te hruai awk kan ṭha lo maw? Atu na ka halmi America nan kan halmi hi Laitlang ah ka hal hna seh ka let lai lo. Anmah level ten ka chim ko lai. Mah level ten ka chim ko lai. Cuka zawn te ahcun a min ka chim lai lo i kan pa pakhat nih a ka chimmi mu. Amah kha keimah ka chim lo. Kan pa pakhat nih khan sia pakhat pa kha chim sia pakhat pa nih keimah a ka chim i kei cu kan pa kha ka hal ngam ti lo caah mu ka zumh ko. Zeidah ti si ti sin kan pa pakhat kha thlarau lei pa pakhat tu lai cang thlarau lei pa an ti cang mu keimah nih thlarau lei pa ka ti lo keimah thlarau lei pa ka ti lo mentor ka ti bawmtu sok a si ee Bawipa hmunhma ka la lo ka ti mu lai cang thlarau lei pa an ti cang thlarau lei pa an ti mi ka chim ko lai keimah nih cun keimah keimah thlarau lei pa ka ti lo bawmtu mentor ka ti leader ka ti leader cu ka si mentor cu ka si cun thlarau lei pa cu ka si lo cun an ka timi kha ka el lo a rak ka ti hlah ka ti bal lo dai tin ka um ko sen ka chung ka lungput nih a la lo ka lungput nih a la lo a cohlang cohlang lo a motive zong a la lo attitude zong ka la lo i kha kan upa pakhat kha ka hal le ti Ka hal i Laitlang na phan ti pawl na lam i Rangoon na phan ti pawl na lam lo. Laitlang na phan ti pawl thlarau thlarau na ti he na na hru reng na phan pawl na lam lo. Nang hi na duh mi na tuah e tiah ka ti a ti. I kan pa kha Laitlang ah cun thlarau li he a va lam i thlen chuak a va lam i ki tiang zong lampi la zong a va lam i tiah a va lam na a va lam. Rangoon phan pawl ah cun kho he nek ta he sepe se bak um ko lam bak lo. Curuangah nang hi na duh mi na tuah e ka ti a ti. Ai zei ka ti ti sin ka nau a ka ti a ti anmah duhning nun piak lo ah an lungrawk lai si a ka ti a ti. Cucu Bawipa duhmi lawng te pe si ko cu kan nun cu. Sinain Laitlang ka lammi kha Bawipa duhning sinain anmah duhning si chih. Rangoon ka nunmi Bawipa duhning si anmah duhning si Rangoon pawl duhning si chih. A ka ti a ka nihsawh a ti. Ka nau a ka ti ti kha cun chim awk ka thei ti lo i ka ruat ta lai ka ti ka ruat i zarh khat ka ruat hnu cun a si tak ka ti ve a ti. Chim duhmi cu kan hmuh ning aa khat lomi ah khan mu minung nih remh khawh si lomi ah khan nawl ngei te cu hmual ngei lo maw ti lang cu si. Anmah duhning te kan va um piakmi kha nawl ngei cu si cu. Tete mah nau kha he tiah ti chih lo ta ṭha cu mu. Atu zong hika i kan fapa te nih kha a naunu te kha i thawn tiah timi te kha nian ka chim cang kha an nam bak in a nam tikah cun aa teng ko. Laitlang zong cu dai tein um kan ti i teng ko lai cu. E cucaah cun i thawn ti hmanh ah khan mu amah tu thawn lo kanmah tu i thawn usal ṭha lo maw? Kha kan kan fapa te ka fim sel lo amah kha i thawn ti lo amah tu kha i thawn sel lo cu thawn si ko cu mu. Ahodah aa thawn ti kha biapi mi si ko. Aw ngakchia deuh ma aa thawn upa deuh. Ruah zia thiam mi nih i thawn ding si ko mi kha zia a thiam lo mi kan nam chih lai timi kha mu. Tunai khan paradigm timi khan van hman lengmang i te. Paradigm timi kha cathiam nih cun an sullam an hngalh lai nain cathiam lo tampi nih an van tlaih khawh nain caah khan na chimmi kha paradigm timi nih khan na bia kha a van tlaih cang caah khan ti an lungfiannak ding caah chim awk ṭha maw? Paradigm kha Lai holh in a um ko nain Laimi nih kan hmang lo, kan pale nih an hmang lo. I Kawl holh zong nih kan hmang lo. I Mirang zong nih an hmang lo. I an ho nih na hman hmasa bik tin Teipan pinya simpa na hman hmasa bik. I Teipan pinya simpa na hman hmasa bik tikah khan Teipan pinya hman mi kha aho hmanh an duh lo. An duh lo nain tu cu an hman an hman an hman i a rauh tikah cun atu cu kum zat hnih kum zat thum a vun phanh tikah cun kan hman ve cang. Hi thil hi thokka cu mi tampi nih hin kan cohlang kho lo. Hi paradigm timi cu ti hmasa bik a rak hmangmi pa nih hin zei ti ti si ahcun vawlei a pum komi kha a pheng tiah vawlei pi nih a rak ruah cang caah vawlei a pum ai timi kha a theitu pakhat lawng si tikah cun thah hau cang. Thah hau tikah anih nih khan le an ka thah lai timi kha theih ko nain chim a hau hoi. Cutikah cun a chim lai maw chim lo ti kha si. Cutikah a chim lo ahcun a rian a kal kho ti lo. A chim hoi cun thah lai rian rian ṭuan tum hoi ti lo. Cu ruangah cun ka chim lai i an ka duh lo le mu a sung ka khan ko lai mu ati ati a chim ti si. Vawlei a pum e an ti tikah cun an zate an duh ti lo. An duh ti lo caah an thah piak. Kha kha minung thi lo in mu a bia kha an thah piak. A bia an thah piak mi kha a duh lo si amah kha a hnek chia zan amah khan tha lai. Na vun chim ṭhan ahcun kan in tha lai timi khi sullam cu si. Kha dai cang. Na chim na kan in tha lai ti tikah ani kha a dai chim ti lo. Asinain ti kha Rome, Italy nih an duh lo nain Spain nih khan a rak cohlan piak. Spain nih cohlan Spain siangpahrang ban au tikah cun a kal a kal lai ma kal lo ti kha hau cang biakhiahnak. I a kal asin Rome a kal tak hau. Atu dong kei dong lautu mi nan ka cohlan lo ahcun hmun dang kal hau. Nihin tiang lautu nan ka cohlang lo kal tak bak ko. Ka kal tak lo ahcun lautu ah hmang kho ti lo. Lautu nih nihin tiang pulpit vai khamen kai ter rih lo. Rangoon lautu nih kum 20 le kum nga chungah cu zei ruangah an ka huat caah si lo kha kha an paradigm kha an cohlan lomi bak kha si. Cucu lautu mi an ṭha lo maw na ka ti lai an ṭha tuk keimah nak an ṭha deuh. Atu cu a ṭha le ṭha lo nan kal lengmang caah khan mu lautu mi keimah nak a ṭha deuh mi hi minung hi a thong ka hmuh hna. Thong ka hmuh hna. Sa an paradigm nih khan a duh bak lo. Cu ruangah Italy a kal tak hau. A kal tak i Spain ah a va kal. Spain bawipa nih America a thlah ti si. Atu America hmutu hi vawlei a pum timi pa nih hmuhmi si cu. A phengmi pa nih hmuh kho lo. A pummi pa nih hmuh. Cu tikah Spain nih an thlah tikah cun vawlei a hmuh tikah cun thluachuah vialte Spain nih lak dih cang. Cu lawngah pe sianginn rak kai lio ah Faransi dare di Spain tingbo mia ko damia tai yue sui ko khu ba di kan timi kha aw England nih sui a duh tikah cun damia tai cang. Spain cu a hmutu si England cu hmutu si lo i hakkau pa. Hakkau pa damia tai mi kha England siangpahrang nih le sui a hmuh tikah cun a zale khe sui pe si a ti damia pa kha sa buai a pek ti si. Sa buai timi cu tulio ah reverend na ti lai mu. Bawipa kan nai thiam ni ne reverend kan pek mi pa long mu. Bawipa duh mi si so ka thei kho ve lo. Damia pa ba ka sui tampi a phor tikah cun sa buai a pek. Cutikah damia pa kha sa Francis the Right an ti. Cu ruangah England cu a tla ko cu kha. Ni ne England tlang a fak mi hi thluachuah comi kha a hman thiam lo lawng si lo damia tiang buai a pek. Cucu aa sai lomi ka ti ko mu. Ka chim mi cu paradigm ka timi kha i paradigm hi voikhat tein event na kan chim ran ti ma ka chim lengmang nain ka ka ba keimah zong kha mu. Zeicahtiah kha bantuk hmuh ning ruah ning Laitlang le cu khalchia tiang phan cang cu mu. Kha kha lautu hmuh ning in keimah kha an ka zoh tikah a pakhat ma ka lut kho lo. Ka lut kho bak lo. Voikhat cu ka inn pawng ah kan naupa te kha hla a sak i keimah kha a ka ti hnawh si lai cu. Zeitluk na fimter zong ah zeihmanh kan in rel lo e tiah a sak. Cucu anmah Christmas hi lautu kan inn pawng ah cun Christmas an tuah i kan i kha an Christmas kan au ti lo cu mu kan va kal ti lo. Cutikah inn cungah kan um kan nu he zeitluk na fimter zong zeihmanh kan in rel lo e na fim le na thiam kha kan ca zeihmanh si lo tiah hla a sak. Cu hla phuahtu cu vawlei cungah hodah um hnga timi kha ruat i a phuahtu pa um hnga maw ka ti ka vun ruat i a vun sak deuh i keimah lei ah a lut thluahmah ko. Cule hla sak mi khat lei bak ah sak fawn cang. Cutikah cun aw hihi pei si hi ka ti ka ngaihthiam colh. Ngaihthiam colh. Vawlei cung phuahtu um seh cu Ka va sak ve lai na phuah tu um le ka thei fawn lo, ka thiam ve lo tikah cun mu a ngaihthiam te lawng ka rian si cang i ka ngaihthiam colh. I kha kha amah kha a paradigm si e, kha keimah ka huatmi si lo e. Lautu mi ka daw lo tiin a ruah cang caah khan aa fa aa fah sak tukmi kha si. A lung a fak tuk. Kha kha ka ṭhat lo le ka ṭhat kha si loin a hmuh ning le ka hmuh ning kha aa tong kho ti lo, aa tong kho ti lo. Cutikah cu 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 tunai ka ti paradigm cu si. Cu hnu ah cun vawlei a pum tiang lawng kha rak hmuh khawh i cu a kal in a kal hnawhmi si. Sinain a kal hnawh lawng si lo, atu cu kha a kal hnawhmi kha a vun pum hnu ah khan atu i paradigm tuah ti pa dang si hoi. Ni nih vawlei a vel timi kha vawlei nih ni a vel a ti hoi cang. Cutikah cun ni nih vawlei a vel a timi vialte nih khan duh ti lo. Kha kha ni nih khan paradigm shift si ee a ti. Kha hmasa bik a ṭialmi cu si. Ni vawlei nih ni a vel timi kha paradigm a ti a ti pamia si. Tikah Bible cu Paul nih khan tei sin pawl kha lamkal sual tiah an ti. Curuangah tei pamia sin pawl kha an pom ti lo. Ni ni ah doctrine tampi nih tei pamia sin pom lo hi paradigm an pom lo caah a si. Vawlei nih ni a vel timi cu Bible ca um lo ti si. Bawipa Jesuh hmanh a chim lo ti si. A chim bak lo. Sia Bawipa Jesuh na thei lo maw tiah na hal sia a thei lo si lo kanmah theih ning tein a kan umpi ta. Kanmah theih ning tein kan umpi lo in vawlei nih ni a vel ti si lo an thahmi hmanh kha voi nga voi ruk an thah ṭhan lai. Voi khat thah lawng lungtling lai lo. Zei ruangah mu vawlei nih ni a vel ti si lo hi mi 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 hrokhrawl pa hi a lih pakhat lawng si lo lih aa chap lengmang ko an ti lai i vawlei a ruak tiang an va kal hnawh lai an thah rih hoi lai mu a tho ṭhanmi tiang kha an tlaih lai an thah lai. Zei ruangah paradigm khan tlai kho ti lo. Cu ruangah paradigm timi kha timpa sin bale khan vawlei nih ni a vel e timi kha an vun tuah an vun hmuh tikah a si kho lo an ti paradigm si ti vawlei mi nan cohlang kho lo. Atu cu duhsa ti a rai tu cu kan hmuh ning Asia hmuh ning le American hmuh ning kha atu cu Muslim hmuh ning le Khrihfa hmuh ning. Khrihfa nih Muslim hell ah tla lai, Muslim nih Khrihfa hell ah tla lai ti ve ko cu mu Pathian biak ve cu mu. Khakha shift timi cu ti Khrihfa kha Muslim i ṭhial lo ti si lo, Muslim Khrihfa i ṭhial lo ti si lo, i upat u timi kha paradigm shift cu si. Shift timi cu na hmuh ning kha thleng law ti si, thon law ti si lo. Mu Khrihfa Muslim a va lut ti si lo, Muslim Khrihfa lo kan nih cu Muslim Khrihfa lut ding lawng kan duh. Upat piak ta law ti si. Zeiruang dah amah zong Baibal a hman ve caah khan cu hnu ah a hman ve kan hman ve hnu ah kan ti bantuk khan biakam timi ah kan luh tikah biakam thar timi a luh ve si ahcun biakam thar cu Jesuh sang cu atu Muslim cu biakam thar an hmu lo Jesuh hi prophet thar an hmuh. Cu an hmuh ning aa dang zong cu kha paradigm cu si kha paradigm kha ziaza na ti lai maw ziaza zong aa tel ko. Ruah ning a ti lai maw, ruah ning zong aa tel ko. Hmuh ning a ti lai maw, hmuh ning zong aa tel ko i cule zinci hmun a ti lai maw aa tel ko nain kha pakhat te kan rak ruahmi atu lio bia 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 Baptist doctrine paradigm sang cu Baptist doctrine cu AG cu lut kho bak lo. AG doctrine paradigm sang cu Baptist lut kho bak lo. Atu doctrine nan ti ca doctrine a sing lo cu ngai cu doctrine si lo cu bu si ko cu bu chungah doctrine na hei khum si ko cu bu ma um hmasa doctrine ti u law bu um hmasa lengmang lai. Doctrine hmasa ai lo. Kan nih bu he na tu leng mun zei an ti kan bu um mi kan bu um mi nunnak changreu bu kan ti kan bu le pan khei kan doctrine te an ti oh kan nih cu doctrine vialte si kan ti an duh bak lo. An duh bak lo. Doctrine vialte kan mah ta si kan ti an duh bak lo. Doctrine um a hau an ti a si a hau tuah ulan ma ti nangmah nih pe tuah su kei ka tuah thiam lo ti ziang na tuah thiam lo bu na kan dirpi keimah nih kan dirpi hna lo. Kan i pum sawmi kha min bun nan duh ca kan bunh mi si. Kan i pum hmasa ma min kan bunh hmasa kan i pum hmasa aw pum hmasa mi cu Jesuh lo kan kan i pum mi si min bun kan i tim mi si lo min bun nan duh cu te naute a chuak cang min bun lo ti hnu cu min bun cu hau cu te aw cu min na bun mi cu zei lo na naute cu doctrine cu a min cu he doctrine na bun lai a hi pa hi cu hriangpi uk ca ram uk ka ti Zeidah hau cu? Zeidah hau? Cu mi tampi cu kha kan timi hmun ah doctrine kha paradigm si kha a hau lo ka ti lo. Mu sinain paradigm kan nei dih cang. Kan nei dihmi kha zeiruang na midang ta kha na thah piak duh. Zeiruang midang ta kha hell na kuat duh. Zeiruang midang ta kha a sual na ti duh timi kha paradigm kan timi a si. Atu lio ah paradigm kan timi kha cu i Bible a tlaimi pawl nih tikpan pinya vialte kha an hlonh. Cu an hlonh caah tikpan pinya sim pawl zong nih khan na kan hlonh cikcek cu Bible zong kan duh ve lo ti si ko. I tikpan pinya sim pawl Pathian an duh tuk ko lai nain Bible ca kan duh lo timi cu Bible chungah um lo an ti caah a si. Ei a um lomi na hmuh ti nang ma si hnga thei hlah mu. I paradigm shift ti si. Nihin ni ah hin cun paradigm shift kha hruaitu nih kan hman cang. Atu cu kei kha hruaitu ka si kan ti cang hna kha mu. Hruaitu ka si, bawmtu ka si, mentor ka si, leader ka si caah paradigm shift ka kal cang. Sinain thlarau lei pa nan timi kha cu kei ka paradigm ah cun um lo um lo. Zeiruang ah ka pemhmi ah khan thlarau lei pa timi kei kha Paul nine kal ning ka kal ti lo, Jesuh kal ning kal cang. Jesuh nih pa nan nei lo, pa pa dang nan nei lo, pa dang nan nei lo, Pathian nan pa si a ti cang caah Jesuh kal ning ka kal i Paul nih cun thlarau lei pa timi a hman cang caah khan Paul lei le kalmi nih cun thlarau lei pa nan timi nan palh ve lo nan paradigm si ve cang kha kha nan biachimmi nih khan zeidah tuah timi kan thei kho ti lo kan paradigm kha khat ti lo ti duhnak. Si. Thantak paradigm ti cu biafang pakhat nih khan a huap kho lai lo nain zapi kan lungfiannak ding caah cun hmuh ning na van timi nih khan a khen cem rua ti ka ruah kan ngeihchun te mu lai biafang in. Atu lio cu leadership ahcun hmuh ning ah kan kal bik. Hmuh ning ah kan hman bik. Si si si. A biafang kan pem dih ve lo ca sai mu hmuh ning ah kan hman kei cu hmuh ning ah kan hman bik. Hmuh ning ah kan hman bik. Ka pem rih lo caah mu ka kha. Hmuh ning timi kha sullam a ngei ngaingai ko. Zeicahtiah kha paradise timi hmuh ning timi chung te ah khan Pathian bia kan zoh tikah pakhat le pakhat ke cohlang u ti kha Cathiang a kan cawnpiak i cu cohlang u timi hlan ah Jesuh nih van hmanmi cu keimah nih kan cohlan hna bantuk in ti ti van hman. Le keimah nih kan cohlan hna bantuk cohlang u ti cu si ko nain ni na kan cohlang bak lo. Si bak si bak. Kan cohlan lo tikah zeidah thlen a hau timi khi si cang. Zei ruang dah kan cohlan lo timi te kha a phi kan kawl ahcun hmuh ning kha rak si ko. Si bak si. Hmuh ning te kha. Ka hmuh ning te ai dan mi kha kan i cohlan piak lo caah cu kan i cohlan piak lo nak nih cun khan ka chim si ahcun Pathian fa sinak kha a kan kenter kho lo. Khat lei kan chim rih si ahcun Pathian pennak nun chung ah kan thakter kho lo kan ti hnga maw? I atu ah keimah nih cuka chungah cun ka thinlung ka hmuh ning ka van thlenmi te khan ka pa van chimmi ah khan te paradigm shift timi ah khan keimah nih fianternak in mu ka nunnak in langhter ka van duh ngaimi thil pakhat cu atu ah hin Khrih thawng in aho paoh hi aho paoh hi ral ka hmu hna lo i ka unau ka hmuh dih hna le ka unau ka hmuh dihnak cu ka unau an va si si lo khuapi mi si lo keimah thinlung a si keimah thinlung ah le zeiruang ka hmuh khawh hna ti si ahcun Pathian nih ka sual bu na ka dawt kan ti cio hau po nih kha tikah mi pa zong kha a sual cio mi kan si ti kan zapi tein le a sual pa zong kha Jesuh dawt keimah zong ka dawt ve cucaah cun keimah nih ka dawt dawt lo ruang a si lo Jesuh a dawtmi a si ve ruangah Jesuh dawtmi chung kei zong kaa tel ve ruangah timi khan Jesuh thinlung lei kap in ka van zoh tikah keimah lei kap in ka ka zoh ahcun ka hmuh ning ka phun dang si Jesuh lei kap in ka zoh ahcun ka hmuh ning phun dang si cucaah mi vialte ka cohlan khawhnak ding caah ka hmuh ning ka thlen hrimhrim hau cucaah keimah hmuh ning ka hlawt i Jesuh hmuh ning kai hrawm Jesuh thinlung paradigm kha kai hrawm hi ti ko si ti hmuh ning kha cu ahcun mi vialte kha ka unau bantuk in ka cohlan khawh hna cucu atu i ka pa nih van chimmi biafang kha keimah nih practice in mu ka hmanmi kha ka van langhter i cu hmuh ning ka thlennak nih cun keimah kha ka thinlung a ka damter a ka lawmter i Pathian pennak chung nun kha a ka cawnpiak khawh timi te kha ka van langhter ta duhmi si se Bawipa ṭha tuk i ka hin ka pa na van chimmi chung te kan tlawmpal te ka ka kan nolh lengmang rih lai zeicah ti cun kan nih hi thlarau lei ah khin ti Laimi hi keimah te len ti keimah ka hmuh ning van chim ta ning law biaknak ah cun kum za kan si nain thlarau hin cun bawte kan si ko rua ding ka ruah thlarau lei Pathian pennak ka ti ko si mu kha ca khan bia kan hal tikah hin zei ti kan dirhmun te van van kan hmuh piak lo te mah kha fiang deuh tein van kan luhpi law ngak tang cheu cu tanghra pa ne ca chim zong tanghra ca chim nga lo i te tang cheu ca chim cheu hau ca khan atu nai khan khamfian timi cu na van tahchunnak ah khan naute kha a nu pawchung a um liomi bantuk khi a van lo i hrin ṭhan timi cu a van chuah khi a van lo ngai na van chimmi ah khan ka tlaih khawh lo bia si dek maw zeicah ti cun kha kan fian kan kan atu tiang hi kan chim peng ko nain kan i fiang ngai ngai lo ti ka ruah kan i fian lo ca tu kan kal thiam lo mi si deuh taka ca kan kham fian e hrin ṭhan e Pathian pennak kan ti kan cawh viar tikah khan ti kan thleidan thiam lo ahcun zeidah kan kal thiam lai cucun thleidan thiamnak kha a biapit ngai caah khan hi tahchunhnak kha kanmah theih khawh tawk te khan te kan lak piak ko ti atu na van chimmi chungah khan khat pungsan ka tlaih caah khan khat khan ka tlaih tik a hmaan maw asilo zei khin dah hi cathiam lomi tiang in kan fiak khawh ang caah tahchunhnak kan lak piak hnga maw A ṭha tuk. Atu i na vun halmi kha event cu si. Si. Event cu si. Si. khamhfian le hrinṭhan kha mu aa khat maw khat lo timi kha hmun khat ah langhter khawh dingmi kha event cu si. Event pakhat ah cu lang kho men. Sinain event pakhat ah lang process ah khan a lang lo si kho men. Cu ruangah khamhfian timi kha tulio evangelist pa nih khan zarh khat home crusade ka tuah ti. Hakha cu home crusade khan tuah lengmang. Cacawn nih khan an thok i zarhpi tiang an tuah i kha khan na fian maw an ti ka fian timi khan na hrin ṭhan cang an ti. Khamh na fian cang an ti. I khamh na fian cang maw sin na hrin ṭhan cang timi ka thei lo mu. Khamh na fian cang an ti. Asia mi pakhat cu zarh khat bak ah maw mu a hrin ṭhan khawh lai timi kha hau cang. Khamh fian cu a fiang cang cu mu a fiang bak cang. Hrin ṭhan cu asia nu le pa khan i um lai i mu nu le pa kan um lai kan i ṭi kan i ṭi cucu kan vun i ṭi hnu zarh khat zarh hnih ah khan a bei kei nih khan nau na pawi cang maw ti lai. Khat ni ti cang cu mu. Zeicah aho paoh nan theih a i ṭin za poi lai ti kan theih cang. Nau na poi cang maw ka ti lai ka thei lo ti lai. Kan na theih a hau ka ti lai maw? Na theih a hau ka ti lai maw? Tiah kei nih khan ziah kan i cang sidan ka thei ti ko. Ka thei ti cang ko kan i ti cang kha na thei lo maw kan i ti mi cu na fian lo maw ka fian kan i ti mi na fian lo maw fian na fian ka nei ti ko kan ti lai maw? Amah nih khan ka thei lo ti fawn. Curuangah kha Home crusade tuahtu pa nih khan naa fian maw ti kaa fian cucu khamh naa fian na ti le amah ding kaa fian ti lai maw amah nih kaa fian ti e lo tham lo nangmah naa fian na ti chih lai maw cu hnu ah zarh khat a dih lai zan ah cawn ni nga zan le zarhpi zan ah khamh aa fian mi dia rusi na ti lai maw a hring mi dia rusi na ti lai maw kan dir a dir lo mi paoh kha kan hngah ko hna tin kan nih evangelist pawl cu kan zia cu kan i thei ko mu kei zong kha pulpit cung in cu hung cu inn chung cu minung pali panga pulpit ah khan cu minung thongkhat te hna kha kham a fian mi dia ru tu zarh chungah hin kan ti an dir mi an tlawng ban kan lungtling bak lo kan mitthli te kan hun pai kan in thei ko kan in thei ko kan ti chih hna an kha an ruat an ruat i ah tu hi a ka thei tak rua tiam nong lai a fian lo pin a ka thei ko cang mi si ti tha la a diam nong lai mu kha a ho pal ho pal ti lo a pal ti lo cu tikah kan in thei ko ti pakhat van dir tong pa dir cun ka a ka thei ko rua hi tiah kan dir kan dir kan dir i Billy Graham crusade kha ka ti khan research an tuah I a tuahtu kha John Ngun te an si. John Ngun te Thiang Thlarau rianṭuannak he a kalmi. Billy Graham kha evangelist mu khamhnak he a kalmi. Cu tikah Billy Graham crusade tuahmi hi ti zan khat ah thong som li dir ti si. Thong som li dir. Cu thong som li dir tikah Billy Graham mobile na thluachuah pek caah follow up kha an tuah ti si. Billy Graham crusade follow up kha tuah si. Follow up tuah tu nih min cin an lak. A dirtu vialte min cin an lak. An lak dih hnu ah Chawngmun bate nih khan kum nga hnu ah kha min cin vialte kha an dawi tikah an um ti lo ti si. An um ti lo. Khua dan tlau ti si tikah cun an va kol tikah cun kha kha khuaruahnak a si e ti an ti. A fian mi pa kha. A fiang ko cu te aw. Fian cu fian cu fian cu cu nu le va kan i tim cun i fian ko cu te. Cheukhat nu le nu hoi hna cu an i fian tuk caah condom an hman cu. Tuah condom an zuarmi hi ti si an i fian an fian lo caah an i fian tuk caah an zuarmi si cu. Cuang pe ziah condom na hman ti hau cu mu. Fa a poi lai lo ti na thei ziah condom na hman. A poi lai ti na thei caah pe condom cu na hman cu. Kha mu. Cu ruangah condom te hna hman mi cu an i fian tuk caah si mu. Hi cu tikah bia thong som li dia mi kha an dawi tikah cun an um ti lo. Zei ruangah na tlau tikah cun kha lio kha ka ruahnak sawh sia ka fian mi si an ti tikah cun zeiti awk ṭha ti lo. Cu tikah follow up an vun tuah ṭhan tikah cun ti kha follow up tuahmi hna nih khan nan kan hlet ko lai kha lio ah khan kan i fian kan ti a si lo kan ti cang. Process kha a har tuk cang. A har chinchin cang. Cu te process har cang khan an tuah an kawm hna an kawm hna an kawm hna an kawm hna i thlali thlanga an kawm hnu lawng khan an cawnpiak ṭhan khawh cang. Zarh ni thum ni li cawnpiak a foi tuk lio ah khan an rak hrin ṭhan ko nain a voi hnihnak follow up ahcun thla thum thla li au ta lo cang ti si. Kha ah khan hnek chih hoi u si law a voi thumnak a va tongtu pa khi cu thlang ah thlaruk pek hau cang lai process kha zeiruang ah tiah lung awṭomnak an khua aa khumh chih cang zeiruang ah tiah tunai kan ti bantuk process ah kan si e curuang ni ni ah atu nai bia na hlan ca tel lam hai le tel te lai mu nau tha nau phiat hi timi kha tu level cung an el bu kip an el an el nau phiat hi sual si ma ti an el i cutikah an el i dan tuah nau a chuah hnu ah minung a si a chuah hlan ah timi khan el cang Cutikah a chuah hnu ah minung a si na ti ahcun poi lo. A chuah hlan ah phiatmi cu poi lo ti si. A chuah hlan ah minung na si na ti ahcun zeitik ah khan a minung na si ti kha a hlan hoi cang. Cutikah arsiang man pa le nih cun nu le va an i ti ah khan minung si cang ti si. RCM kan pale nih cun. Le nan nih RCM ah cun nau phiat kha nu le va iti hnu cun phiat si din lo ding kha kha a thiang ti. Kan i zumtu dang cu mu an i ti deuh cu si lo pi mu naute cun teipan pawl an hal tikah sibawi pawl nih cun zei ti spam khong ah cun naute um ko nain a thaw chuak rih lo ti si hoi. Naute cu spam khong kha mu a vun keuh hnu ah a keuh hau rih lai cu mu arti bantuk a keuh hnu ah minung si ti si kha kha hlan lio kan pa le nak thei lai ma cu spam khong cu thei lo cu mu. Cu tiah hlan lio kan pa le Paul chan ah khan el hna seh tu bantuk man el hna thei la mu cu ti naute sin el hna mu mu cu ruangah chim chim duh mi kha atu lio i hrin ṭhan kan timi le khamfiang kan timi biafang zong kha mu komh kho si lo ṭha lo maw? Kan cu kan ṭhen si ahcun mu kha kha a zei kha dah a hman deuh ti hna kha kan check lai i naute cu dah mu minung a si timi bantuk khan analysis ti si. Analysis cu chunglei na vun pil deuh lam Bawipa thil tuahmi khuaruahhar si na thei lai. Zeiruangah David chimmi cu ka nu paw chungah na ka sem ka ten a ti, na na ka kilven cang ti. Cu a sem ka te a kilven mi cu sem ka te tim cu chuah ka te si lo cu mu. Sem ka te kilven cu si na va pek mi cu Bawipa pek, Bawipa nih nunnak si a pek, kan nih thinak si kan pek, nawl ngei lo sual cu. A ruat kho mi cu na fiang tuk le a ruat kho lo mi cu el lengmang si ko, el lengmang si ko. Hi tu zong cu kan hmuh ning aa khat lo caah mu hmuh ning aa khat lo mi kha nam chi cang lo e ka ti nak mu. Si si si. A ngaitu nih khan nan fiang ko lai ti zumhnak kan ngei. Pathian bia hi chia caan cun minung ruahnak in hrilhfiah thlu zong a har ngai ngai. Ka pa nih van chim lo cu process timi nih khan bia a chim lengmang i mah nih van ton ve lo ahcun event in kan chim tikah cun a fiang mi lo nain kan kalpi kho ngai ngai fawn lo. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a kan fenh tu ah khan cun fiang tein hngalh khawh si ko. Si bak, si bak. Cucaah cun Thiang Thlarau tu kha som cu kun ti kha van langhter ta duh si cun biahalnak dang ah kan van kal ta lai. Hi kan ka pa bia an halmi cu pastor le evangelist tampi nih an chim tawn ṭheumi cu Pathian nih thil ṭhalo a tuah kho lo ti hi a si. Hi kong he pehtlai in siapa nang nih tah zeitin na hmuh ning a si? Mithah le lainawn hi thil ṭhalo a si ti cu zumh cio a si. A si ahcun Baibal ca chung i Pathian mi hna ral dohnak vialte an va kal i an khua ningpi hna in an ci an va hmih dih hna. Ngakchia le bawhte zei hngal lo tiangin an va thah dih hna. A tlamtling lomi zei hngal lo tete zong tampi an i tel lai. Nain an thah dih cikcekmi hna kha a ṭhami a si ko tiah zeitin kan ti khawh ning a si lai timi kha na kan hrilhfiah khawh cing i lawm ko ngai ti. A ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Atu na halmi kha atu cu event cu si mu. Event timi cu kha Bible tete na relmi te kha na ka hal. Lungthiang te na ka hal. Sa tu a ka haltu nangmah lila kha mu. Na tuahmi ah Bible ah um lo, Bible ah um lo timi ah na dir kho men. Ia tu lio ah zumtu tampi cu thil kan tuahmi Bible ah um lo, kan chimmi Bible ah um lo kan ti lengmang. Sia Bible ah ummi kha Bible ah ummi kha te na cohlang kho maw ti hau cang. Si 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 si. Atu ke na cu ka chimmi hi sia kan chimmi Bible ah um lo, Bible ah um lo ka ti sia atu Bible ah ummi na ka hal cang kha mu. Kha kan Bible ah ummi bak si kha. Zia na cohlan lo ti hau cang. Si. Hi Bible ah ummi le kan cohlang kho fawn lo. Cule kan tuahmi vialte le Bible in kan check ṭhan hoi. Si. Si si. Cucu hmuhning cu si. Si si si. I khakha zei ruangah nawl ngai le ngai lo pemh lo in Bible na rel caah khan si. Nawl ngai lo ngai lo na pemh si ahcun mi thah le ṭha lo a ṭha le ṭha lo kha na kal ti lo. Atu lio ah a coah vialte hi pennak vialte an si cu mu pennak vancung pennak chungah hin pennak tampi um. A pemh lomi pennak tampi um. Khakha vancung pennak lut rih lo. Cu tikah atu ah Taluk coah nih law a ngeih, American coah nih law an neih, Kawlram coah nih law kan nei kha law kha atu cu law kha a ṭha le ṭha lo tim lo law timi cu ti kilvennak ti si. Kilvennak. Kilvennak si caah khan kha law chungah khan mi na tha si ahcun thah na hau ve ko. Kha a ṭha le ṭha lo ti um ti lo. Nangmah na unau kha na duh tukmi na nu vun thah hna seh law coah nih khan kha kha thong thlang lo le tha lo in luatter hna seh law na cei tuk lai cu. Zeitluk na cei lai. Cutikah caw nih khan na unau na nu a thah cang caah na pa a thah cang caah khan caw nih khan law na mun zoh lai ah law ah mu mi a thatmi cu innocent people a thatmi cu cu ming pek siseh tiah a um cang caah amah cu cu ming kan pek an ti lai. Cucu hrin thah hau cang. Mah kha thah hau cang. Zeitluk nan aa lawmh lai. Sinain amah unau vialte kha An lungtling ti lai lo. Nawl a ngai lomi lei ah an ṭang ko lai. Khakha paradigm kan timi cu si minung hi nawl ngei le ngei lo an dir duh lo. A hman le hman lo an dir duh lo. Mah lei lawnglawng dir kan duh. Curuangah thah ding van phan tikah a unau vialte nih kan thah lo ding in nawl khawhnak um maw nawl kan nawl ko lai tiah an ti cang lai. Tiah upadi ah khan nawl khawhnak um tiah ti hoi cang lai. Khakha Taluk upadi nawl khawhnak um ti lo. An lung ah khan um ti lo. Curuangah an thah cang. American upadi ah nawl khawhnak um. Nawl hmannak an sini ṭha taktak hlan khawhnak an tuahpiak. Cu tikah American upadi ah um cang caah American pa kha cu a nawl cang i sini a fim taktakmi a hlan cang. A hlan tikah cun sini pa nih khan tazacuainak a zah cang i an thahmi a unau le a thattu unau kha le a thattu pa kha bia a ruah cang hna i an thahmi pa a thi cang an chim awk thei ti lo. Unau nih kan chim cang. Sini pa nih cun an tei ko lai. Zeitluk na na hman zong ah khan zeitluk na tha zong ah zeitluk na tha zong ah an tei ko lai zeitluk na hman zong dah sini ani khan kha bantuk kha a cawm tuk cang caah an tei cang caah cun a luat cang. Luat cang. Cucu law nih a luattermi si. Law timi cu Pathian nih tuahmi si e ti kilvennak a tuahmi a hmanmi a tuahmi si lo kilvennak. Curuangah mi tampi nih law law hi mi tampi nih a hman hman lo ti an ruah lengmang. Hman hman lo si lo kilvennak a si e. Law cu kilvennak. Curuangah Bawipa Pathian nih vawlei mi hna kha ti law a pekmi hna kan pem ti lo caah Moses na pek. Khakha Moses a pekmi lawnglawng kha law si lo. Vawlei hramthawk law tuah dih cang. Curuangah ni nih Adam tefa zong law an nei dih cang. Sinain Moses na a pek. Hi curuangah Bawipa nih vawlei mi kha law a rak tuah cia dih cangmi kha Moses na a pek. Kha. Cu hnu ahcun Jesuh nih velngeihnak a khat le biatak a khat a kan phorh ti si. Moses nih a phorh ti ti lo. Moses chan lio ah khan velngeihnak le biatak kha um ti lo. Curuangah a ha na phoih na ha phoih ve. Hi ruangah kilvennak hau tong cung. Na kut an tan na kut tan ve. Kha law Moses na rak phorhmi. Jesuh nih velngeihnak khat le biatak khat rak phorh tikah cun ti zei a ti Moses nih a ti ti lo. Hlan lio ahcun a ti cang. Zeiruang dah Moses nih a ti lo. Moses a si lo zongah Gentile mi zong an tuah dih ko. Mi a thanmi nan thah ve ko. Moses lawng si lo, Israel mi lawng si lo, Gentile mi vialte Egypt ram zongah a thahmi an thah ve ko. Curuangah hlan lio ah tinak kha si Moses na ti ti lo. Moses ya Moses a ti lo nan ti lai kha si lo. Egypt zongah a law um dih cang. Moses rak chuah hlan ah Egypt ah law rak um dih cang. Mi tha mi tha ve ding, ha phoi mi phoi ve ding law um dih cang. Sen Moses kha cu ani kha siang rak kai lo caah Bawipa na pek ṭhanmi cu si. Cutikah Jesuh nih hlan lio ah mi a thahmi nan thah ve lai ti bantuk ha phoi mi ha phoi ve u an beng mi beng ve u ti nan thei lai ee ti kha kha law law si atu ni kha law kha ka tlinter lai ee ti zeidah tlinter vel ngeihnak le biatak a tlinter lai ti an bengtu an um si ahcun voi hnih bengter na angki nin chu ahcun pakhat pek chap chu ve u si ti lo beng ve u ti si ti lo pek chap khakha ani cu vel ngeihnak le biatak kha tling lak rak phorh caah hman cawk lo le caah hmanmi si zeitluk hman zong ah dih kho lo dingmi kha sang kannih kha Jesuh a rak phorhmi vel ngeihnak le biatak kha law in kan zoh ahcun a lang kho ti lo law cu law in zoh hau i vel ngeihnak cu vel ngeihnak zoh hau i biatak cu biatak zoh hau cang atu nawl ngeihnak ka chimmi hi biatak in zoh loin vel ngeihnak na zoh cun hmu kho bal lai lo a ka chim mi si atu i vel nawl ngeihnak ka timi kha biatak in zoh loin vel ngeihnak in na zoh lawngmang na hmu kho ti lo. Atu ah kan fapa nih khin a pa nih a cawnpiakmi kha cawn dingmi biatak in hmu loin a ka daw lo tiah ti lengmang ahcun hmu kho ti lo. Hmu kho ti lo. Oh khakha tutan nih kan vun halmi kha si ee keimah in ka hmuh ning si ee timi ka vun chim duh mu. Atu na van chim bia khan velngeihnak timi le te nawlngeihnak timi kha van telh le te mah cucu a biapi taktak ti a ka ruah i te cucaah nihin zapi hi ka thawngṭha ngaimi vialte ca zongah biapi tuk ah ti zumhnak ka nei. Zeicahtiah Laimi tampi hi nawlngeihnak nakin velngeihnak in thim deuh bantuk in a lo i hihi a thim thim ding tu si loin te Bawipa nih a pahnih ning i kalṭi dingah a tuahmi si ko lo maw? Tahchunhnak ka lak si ahcun Khrih he pehtlaihnak kan ngeih tikah hin nu le va hi kan i pehtlai te tahchunhnak la law nu le va hi nu loin pa lawng a tling lo i pa lo nu zong a tling ve lo i kha kan i pehtlai. Si bak si bak. Kan i pehtlai i cu kan i pehtlaihnak ruangah cun zei nu le va innchungkhar tin family kha um. Si si si. Cu ruangah nihin ah kan nih zumtu zong zumtu kan sinak cu zumhmi kan ngei. Si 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 si. Zumhmi ngei hlah zumtu kan si hnga lo. Si bak si bak. I Khrih he kan i pehtlaih tikah hin cu kan i pehtlaihnak chungah cun nawlngeihnak le velngeihnak hi hmunkhat te ah a kalṭi mi khi maw si maw asiloah zeitindah nifatin te kan nunnak hin velngeihnak le nawlngeihnak he kan kan kalpi ṭi khawh lai timi zawn te kha zaangfah tein kan fian chin ding caah na kan Ṭha tuk. Hakha Mirang holh ka vun hman ṭhan lai mu. Zeidah kan Lai holh a um lo maw na ti deuh na a um bak ko nain kan rak hmang ti lo. Kan hman ti lo caah atu kan Lai holh ah khan kan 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 ruah ning le kan hmuh ning nih a phanh lomi kan hman lomi tam tuk um. Khakha a va phanh tikah cun hmailei ah Lai ca ṭialmi kan pale nih mun ṭial tikah a fawi tuk lai. Hi khakha Mirang holh ah cun neither, either, both tiin an chiah. Tanghra kan rak cawn le cun karama na kan cawnpiak i neither le either le both kha tanghra onnak kan rak ruah i tanghra onnak ca ka rak chiat. He thi dengmang ka chiat i tanghra ka ong bak ve ko. Khakha neither le either le both kha tanghra onnak si lemmam lo. Nunnak ah hman dingmi rak sinan kan rak thei lo. I atu le tanghra ongmi khi khuate lei ah lo thlungmi nak i neither le either le both kha va hal u law an thei ti lai lo. Zeinawn te nih tanghra onnak ca an rak cawnmi sang ca kha an thei ti lai lo. Laitlang ah ka pu hi Reverend si pastor si Hriangpi khua pastor tuan i Bible siang kum li kai dih hnu ah khua ah pastor kum 15 tuan hnu ka va phan. Ka va phan i cucu khua cun hruaitu si cang caah ani ka vok rawl pek le ar zohkhenh kha thiam tuk thluachuah a to taktak. Vok rawl kha a pek ar kha zohkhenh ar kha zohkhenh. Cu tikah kei nih khan an ka halmi bia kha leh hau cang i ka pu dictionary na ngei maw tiah ka hal. Kei kha ka hal duhmi cu dictionary ka hal duhmi si. I ka pu nih a ka lehmi cu Bible siang ka kai lio ka ngei i atu cu ka ngei ti lo e ti. A biafang a dawh tuk. Bible siang ka ngai lo ka nei tu cu ka ngei ti lo ti kei nih aw Bible siang na ngei na kai lo na ngeimi cu ka dah tlau ka ti ka zuar e ti. I kei nih zeiruang na zuar ka ti ka hmang ti lo e ti. Aw Bible siang kai lio lawng hman ding maw an chuah tiah ka hal i aw a ti. Ziah kei cu Bible siang kai lio ah dictionary pakhat lawng ka ngei. Atu hi pariat pe ka ngei cang cu. Dictionary pariat pe ka ngei cang cu. Mirang he Kawl he mu Mirang hmanh ah khan a phunphun ka ngei. Oxford he Lanas he cun Webster ka ngei. Bible siang kai lio cu pakhat lawng ka ngei thiam atu cu pariat pe ka ngei cang cu. Ziah nang na zuar le lang ti a herh ti lo e ti. Kha. Ani cu dictionary kha Bible siang a kai lo caambawi onnak ca a rak hman. Khrihfabu ca a hmang ti lo. Kei nih ka ti i a thin hung cu kha pep lo ca si mu. Zeitin dah Khrihfabu na zohkhenh ka ti hitihin na ka hmuh ko hi ta ti. Ar zuat le vok zuat le a rawl pek man zohkhenh ti aw ti. Ziah Bible siang na cu cong maw ti cong hlah ti ziah na cong lomi tu na hman. Kan i thei sual nihin tiang kan i thei sual cang ka pu he cun. Hriangpi ka kal dingmi kha an duh ti lo. Chim duhmi cu ka sualnak a kawl ti kha si. Chim duhmi tu na ti bantuk khan dictionary mu atu cu cu ruangah tu na vun chimmi ah khan neither either both ti si atu Bawipa Jesuh nih khan both a ti lengmang mi kha kan nih khan neither le either kan lak cang si cu kan duhnak kan lak cang thimmi kha both zong kha thim si ko i neither zong thim si either zong thim si i atu cu tunai cu biadang tampi um ko nain Bawipa Jesuh nu le pa tiah kawh kan nih tu kha neither kan ti pa le pa kan i kawm kan i um nu le nu kan i um cutikah hell ah maw tlak lai vanram ah tiah an ka hal kha kha hell le vanram kong Jesuh nih a chim lo fa ngeihnak kong chim Curuangah kha nu le pa komhmi kha vanram phanh le hell tlaknak kha si lo fa ngeihnak kong a tinhmi kha kalta lo in zirong le vanram nan kaipi lengmang. Asia nu le va a pom lo mi kha vanram kal Jesuh thisen cu khoi lan hlawn mu. Bawipa biakamnak khoi lan hlawn. Zia fa ngei ding ah chimmi cu vanram ah na kuat lo mang kha. Cu hnu ah ti le thlarau vanram a kai lai ma kal zia vanram na ti vancung pennak lunak a timi cu a chimmi cu na hnawh lo zia a chim lomi na zuan hnawh kha atu cu rawl ul le thlacam a ti hoi rawl ma ka ul le thla ma ka cam lai ti pahnih na thim kho lo maw thim kho la zia Jesuh nih pahnih a kom ko mi cu na thim kho lo asia sia pa thla ka cam lai rawl ka ul lo ahcun vanram ka kai lo zia vanram na ti a chim hnawh cham cu na zuan hnawh lo zeidah chim hnawh ṭhawnnak nan co lai timi kha atu zong cu tu zong cu mu zei le zei vun ti cu Tunai cu Na ka halmi cu zei Isu? Velngeihnak le nawlngeihnak. Johan a ngan pakhat a hme 14 ah Bawipa Jesuh nih velngeihnak le biatak kha ti khat lak kan phorh a komh bak. A komhmi kha tuan kan nih khan either so le neither pakhat lawng kan lak si lo le a pahnih kan lak lo. Cucu vanram na phan le ma phan lo ti si loin a chim hnawh chan kan phan lai. Velngeihnak le biatak pahnih kan phorh ti a phorh lawng si lo khat ah kan phorh ti kha kha na co ahcun ti lo pakhat nu pakhat na lak ahcun ti Voikhat te a za tein co kho si lo lak thluahmah ding si. Na lak mi poah khan thluachuah na khat ko lai ti. Thluachuah pakhat hnu pakhat, thluachuah pakhat hnu pakhat ti tikah cun velngeihnak kha tlawmte na lak, thluachuah tlawmte na hmuh ve lai, biatak na lak na hmuh lai kha ti khan. Curuangah thluachuah pa Lai holh ah cun mu thluachuah pakhat hnu pakhat ti man sak thai la Mirang holh ah cun count your blessings more one name them one by one ati na thluachuah kha ti a hui tin ti so lo amin in pakhat hnu pakhat rel law ti kha kha velngeihnak velngeihnak le biatak pahnih na co te thluachuah kha pakhat hnu pakhat na rel lai velngeihnak lawng na kal si ahcun vancung phatnak lawng si lai thluachuah tel dia lo cu Atu Kawlram ah Kawlram ka luhmi hi kum 20 le kum nga si Kawlmi tampi rian an ṭuan ti anih cu velngeihnak lawng an la biatak an la lo. Buddha badan rak um le nawl ngeihnak an rak cawnpiak mi kha hnek chihmi si cang caah an duh ti lo. Atu cu nawl ngaih lo bak in vanram phanh khan i tim cang. Zei an ti Buddha badan sin phung an va chim tikah nawl ngeihnak kha hau lo ti an va cawnpiak cang. Buddha badan nih nawl ngeihnak hau lo kan duh lo an ti ve cang. An ti ve cang. Nawl ngeihnak zong kan duh ve lo an ti. Cuti a laka nga cu kan duh lo an ti cang. Hi atu lio evangelist vialte kha Jesuh lo hma pa a chia to mengla cu nong hai ma siba timi kan sak reng na kei zong ka sak ve ko eh. Sinain kei cu Jesuh lo hma pa ka ti lo Jesuh lo ne tamatiya bu ho vel nge na biatak kha a ka kem ter mi sa pahnih kem ka tim ko hla sak tu nih kha kha long kha kan sak bida Jesuh lo hma pa a chia to mengla cu nong hai ma si do ba ka ti ve ko nain ka lung chungah cun pakhat long ka thim bak lo pahnih ka thim. Ye ai Bawipa Jesuh nih a kemhmi cu bo a ti cang caah boat maw naa thim lai, either maw naa thim lai, neither maw Lai holh in cun mu komh maw na thim lai, pakhat maw na lak lai, pahnih maw na hlonh lai. Ti kha si thim cu si ko nain ti na hmuh ning ah khan a dir lai ee ka ti ṭhan mi ka si hmuh ning ah ka tla lengmang ko lai mu. Na cohlan ning ah cang la cu hmuh ning si lo mu zeitin na cohlan i pahnih na cohlan kho cun pahnih cohlan pakhat lawng cohlang mi cu tu Kawl mi Kawl Kawlram evangelist vialte cu Jesuh lawng cohlang i tamate ah can duh bak lo atu kei nawl ka ngai mi Kawl mi sinah ka chim aho hmanh ka sin an ra duh lo ra duh lo a ra mi hi kum li kum nga ni ropi kum li kum nga ni ropi zarh khatnak an ra duh bak lo khamnak kan chim lio cu an duh tuk biakinn kan khat dih an ka tling tak cho ko I a hnu ah kum li kum ah hnu an ra i siapa kaa thawk ka cu minung kan tam tuk nain tu cu kan dih cang ee zeitin dah kan tuah lai ti aw nawl ngeihnak an nei maw ngai hlah ti aw ziah nawl nawl an ngai lo mi nawl ngai zeitin nan nan karh kho lai ti aw nawl an ngai ding kan tuah kho lai ti nangmah ngai hmasa kha anmah kha keimah nawl rak ngai lo ca tli mi khan sang ziah keimah nawl ngai cu na duh ti aw keimah nawl si lo keimah ka chimmi nawl ngeihnak kha an lak duh lo ca tli mi khan sang nangmah ngai hmasa midang kha Nangmah na ngai lo zan ngai ve lai lo. I Jesuh lo cu ṭha tuk an zuan hnawh lai na nawl ngei lo an zohkhenh kho ti lai lo. A tam nga man na du zohkhenh thiam timi khan thei ti lai lo. E cu za te cu thimmi kha thim timi ah khan mu Bawipa Jesuh nih Jesuh le tamadian ti pahnih bak kha a kan pek chih a kan hnek chih ti si lo duhmi thim a ti a ti i thim ko lo ti. Atu le chiatserh le thluachuah zong i thim lo ti si. Mu hnek chim im lo ee ti ka chim duhmi te si. A ṭha tuk. Ni atu na van chimmi kha hitihin ka van fun i sullam an ngei maw? Fun ning ka palh sual mu. I velngeihnak le biatak kha a ratpi. Jesuh nih ti. A man ratpi i nihin ah Laimi ka van ti rih ko lai mu. Laimi tampi nih cun velngeihnak kha kan duh ngaingai. I kan duh ngaingai i velneinak tu kha nihin zong ah hin minung tam u nih kan chim ti ko si ti nawlngeihnak hi kan va phan lo ca zong si lai cu ti. Asiate atu ah khan velngeihnak hi zumnak in kan co i biatak le biatak na van ti cuahmah lio ah khan thluachuah kha na van kemh rua ka ti. Le biatak le thluachuah ai dang maw? Tahchunhnak ah biatak nih thluachuah a phurh ti khan maw si maw? Ka van fian ning kha mu. Biatak le thluachuah tu kha nawlngeihnak in kan co tiin na van chimmi kha ai fun kho maw? Event zong va si ko si mu. A lam hoih ning a sim a si lo. Ṭha tuk, ṭha tuk. Velngeihnak le biatak kha kemh mu. Kemh kha biatak si hnga. Si. Sinain atu cu velngeih nawlngeihnak kha biatak mu. Velngeihnak kha velngeihnak ṭhen awk ngah ko i khat i na vun chim i a phi pek colh lo mu. A kal ning te ka vun chim to lai mu. Awi awi te. Velngeihnak a duhmi hi ngakchia nih an duh. Biatak a duhmi khi upa nih an duh. Si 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 ṭha tuk. Curuangah tunai an biahalnak te kha a kal ning tein ka vun chim si ahcun ngakchia nih velngeihnak an duh tuk. Upa nih khan biatak pek an i tim lengmang. Curuang nizan a biahalmi zong kha a fa kha velngeihnak a pek i a velngeihnak pekmi cu a dih lo nain a fate kha velngeihnak aa ziak tuk cang caah khan biatak a pekmi a duh ti lo i ka bengh e a ti. Ka velh e a ti. Curuangah biatak pek tikah cun a duh lomi pek cu velh hau cang. Bawipa zong nih khan kan duh cun velh chih hau cang lai cu. Velh chih hau cang tiah ka velhmi hi a palh maw ti si a palh le palh lo cu ka thei lo nain na hnek chih tinak. Hnek chih cu a palh ti si lo. Hnek chihmi cu ti a thuk kho lo. Chunglei a pil kho lo. Chunglei a pil kho lo. Chunglei pil kho lo. A pil kho lo. Hnek chihmi cu aa fah sak cang caah khan a pil kho lo. Cu ruangah na palh le palh lo kha si lo mu na hnek chih e ka ti duhnak kha si. I cu ruangah nun a ṭhangmi nih cun hnek chih lo na zuan hnawh te lai. Nun a ṭhang lomi cu hnek chih hmun ah phanh ahcun kha kha na velh na hnek chih na hnek chih na deuh i a tli na deuh sin nawl ngei lo nak le a phan thluahmah cang lai. Vel ngeihnak cu a thlah duh bal lai lo. Thlah duh bal lai lo. Sinain nawl ngeihnak kha cu a thlah lawng si a thlah sin a tlik tak cang lai. A tlik tak lai kha na dawi lai na velh chin lengmang lai maw a ngah lai timi kha kha a palh ma palh lo zong cu a palh ma palh lo tin a rat cang caah kei kha a palh le palh lo kong ka chim lo e. Hnek chihmi le hnek chih lomi. Cu lawng vel ngeihnak cu hnek chih hau lo ngakchia nan duh tuk. Nawl ngeihnak cu upa nan duh timi cu hnek chih lawng si lo upat lei i pemhmi thil a si caah mu mirang holh in cun maturity he a ra e ti maturity maturity cu ton lengmang mi hnu ah a rami thil si. Ton lengmang mi timi ah khan bianabia mei kha Laitlang ah cun mei nih ka tahchunh hna i kan fale kan cawnpiak tikah mi tampi nih khan velngeihnak cu an pek sinain nawlngeihnak kha anih cu a pek zia kan i khat lo i nan fapa kha ngakchia pa te kha velngeihnak duh tukmi pa te kha a nawl na ngai e tata na fim tuk fafa na fim tuk na thiam tuk na ti dim na ti cuahmah lio ah khan mei a hmuh cang phiang dai phiang dai hmuh tikah cun a zuan hnawh cang i a zuan hnawh i a kal hmanh kal thiam lo nain mu tin a lawm bu ten tin a kal hnawh cang ani nih cun a thazaang dihlak a nunnak dihlak phiang dai kal hnawh cang mei tongh duh cang kha kha nangmah nih tong hlah law tiah maw te nan na pek lai silole cauk in maw na cawnpiak lai silole ti nan tuah lai timi kha hau cang. Hi tanghra cauk in maw na cawnpiak lai, tangkhat cauk in maw na cawnpiak, tangnga cauk in maw silole na bengh lai maw silole zei na tuah lai tiah ka cawn Laimi cu Laimi cu kan thiam tuk e e kan ti lai an ti. E e cu si ka ti tikah cun ek a si e an ti. Cu e e na ti a duh lo ah teh. Ek cu ni cu a ei lengmang te duh lo te mu ngakchia cu ei kho cu mu e e na ti lai ek ei lengmang mi se a kal hnawh rih ko lai cu le ti lai si si ka ti lai to si si le si ti si si ti mi cu thi a si a ti a ti ri lo a te a tong ding cang a te kan tlei lai kan ti lai a tap a te ka tap tar chi ko lai ti si kei nih cutluk nan thiam nain mu thaizing ah tong ṭhan ko lai. Tong ṭhan ko lai. Nang te nan tuah lai kei cu tong lo tong lo te tha ka pek lai. Tong lo tong lo papa tong lo tha ka vel ngeihnak si ko eh ka ti. Ka vel ngeihnak si ko. Tong lo tong lo papa tong lo tha ka pek lai. A vun tong tikah fiu lak tikah a ṭap cang lai. A ṭap mi kha ka vel ngeihnak kha lang ka pek lai. Biatak ka pek ti lai lo. Amah nih biatak a tawn keimah nih cun vel ngeihnak ka pek. He te a ṭahmi kha ṭap hlah ka ti lai lo. Ziah na ṭap? Na tonghmi na tongh. Tong hlah kan ti na tong na ṭap ka ti lai lo. Tong lo ka ti cang caah khan. Siizung ah kalpi lai, ṭha tein ka zohkhenh lai, a dam tein ka tuahpiak dih lai. Thaizing cu cawnpiak hau ti lo. A nun chung cawnpiak hau ti lo. Zeiruangah amah te nih khan aa cawnpiak cang. Curuangah biatak cu ti cawnpiak chihmi nih hin hmual a ngeihnak le mah te ton hmual a ngeihnak kha aa khat lo. Curuangah nawl na ngeih hnu na theih lai ka ti lo nak a si ee. A ngai lomi zong kha poi lo ngai lo in ko seh. Mu poi lo a ton ko le ka ti lo si. Ṭha tuk, ṭha tuk. A ṭha taktak. Mah cu ka cun hrut ngai in van hal ko ning lo mu. Hrut ngai in ka van hal ta lai. Pistol khan nei ngai kan cun te. Mirang cun nei ngai le lai zong an ngei pah ti ka theih le. Si si si. An fapa zei hngal lomi nih khan pistol khi lak in te i kap selaw. a nunnak dih selaw Si bak. A si kho ngai. Si kho tuk te. Tha tuk. Sullam a ngei lomi khi a si ko nakin te a va zong si lem lai lo nain a si khomi thil ai cang. Le cucu tahchunhnak ah kha pa te kha pistol si kha nai ka sol lai ti kha a hau lo i vai kap ko seh kan ti hnga maw, asiloah a hmuh lonak maw ka thei chia hnga maw ti kha cu te a phunphun bum lai nain te thil kha a cang, a pawng a um hei ti ko si ti a hmuhnak a um. Le kha bantuk dirhmun a kan te atu na chimmi phayawng dan kha cu te a va din ngai le te a vai thok te kha thihnak tiang a phak lo caah khan a ṭha kho tuk. Thihnak tiang a phan cangmi hna dirhmun va si sual selaw atu na chimmi style kha hman peng awk ṭha lai maw timi kha alpi ngai cia ti cun Laimi hi Si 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 ṭha. Bia pakhat na kan cawnpiak tikah kha step kha khoika apply tuah kha foi te lai ti. Si copy. A zawn te um hnga lo maw kha bantuk zong kha. Copy mu. Oh, zeicahtiah keimah lila zong cu atu hi fa cawnpiak zong mi ka si tikah khan te na chimmi ah khan keimah zong kai tap ngai nak tampi um lo mu. Le atu na chimmi te ka duh tukmi keimah nih nun ka van lak ngaimi cu tong kha ka fial ko i na van ti. A van tong hnu ah ka vel ngeihnak dihlak ka pek timi te kha duk keimah ka van hmumi thil pakhat te um. Le cuka cu kan i khah lonak cu na si ti si ahcun kei cu tong hlah ka ti ko. Tong hlah ka ti, a tong tik ka vel ngeihnak ka pe kho ti lo. Eh, mah kha te bak khan na van ka tei ngai ngai nak si. Le fa na ngei lo na ka tei. Asia atu na khan mu ka biafang na lakmi te kha ka vun chim ṭhan lai mu. Si seh. Kei cu tong kha ka fial ko na ka ti ta le kei kha ka fial ko tiah na ka lak piak. Kei nih khan ka fial lo. Oh, ka ka oh, si ko, aa thimmi kha. Ka thei thiam. Aa thimmi kha. Aa thimmi kha. Aa hnawhmi kha. Ka kham ahcun mu ka kham ahcun timi kha kham lo ai ka dir na. A ṭha tuk, ṭha tuk. Kha kha mirang holh ahcun mu kha kha empower timi ah cun aa tel. A ṭha tuk. Aa thimmi kha phih piak lo in ka ti atu cu a thumi kha phayang dang lak in he tiah va tong amah a thimmi thimmi kha si. Atu ka pa biafang kha maka mifim hna biafang a si. Si si si. A ka thei thiam ko na khan te a man ka di hram mi si ma ka le ka chim mi cu a biafang kai kai a man kai pal mi kha ka chim dum thei thiam ko cu nain minung tampi nih khan nan tlaih tikah khan ning cang tlaih chuah ti ka phan caah khan te cu cu ka pa hi biaruah nomnak si le ka van theih thiam tuk ma kha a man tuk ma kai pal ma kha fial ka si lo, amah duhmi kha ka on ka ti hnga maw, ai thim mi kha ka on tiah ai dawh deuh mi nai te kai ka ka ngai thiam maw le ka fapa nih khan amah ka tuah tak mi si cu a cang an cang lengmang cio la kan fale pawl le mu le kha kha khan ngakchia psychology zong kha na van hngalh khawh tuk te kan i lawm tak. A bik in hi bantuk fa ngeimi kan caan sullam ngei tuk ka ti. Ka ca thuk deuh van luh bia khi si. Eh, tha tuk. Kha process ka van chim than lai. Oh, process, oh, mah ka te kha. Atu kha process timi biafang cu mu kha kha a kal ning ka ti duhmi si mu, kha kha mifim mithiam nih hmuhmi si loin nawl ngaimi nih hmuhmi thil si. Si. Eh, ka tu ka sia pa nang cu a zei kan ting ah a phunglam tein mi nih pek chommi te doctor te hna na va fiar pa e na ngai tu cu na dubo na kan thlen ka ti lai mu. Doctor boy nga mi nih pemmi si lo. Si si si. Doctor boy ma mi khi ngakchia lo tar lo an vai wan di lai. Theology an ka lai i an i teng colh lai. An theology nih ngakchia thah dih ko lai. Theology doctor boy nga mi tampi cu ngakchia man chim lo a hrin ṭhan kai hmanh an thah cu. Hrin ṭhan ka thattu hi doctor boy nga mi lawng tin sa ko cu. Zidong an tiah sang tuk in an zoh cang caah khan ngakchia timi an philh. Atu na ka chimmi kha pinya yi timi cawnnak lei na mi khi siang lei form in a rami ka chim mi si lo. Aho paoh nih theih khawhmi te hramhram in kan ti chihmi hna kha hnek chih timi ka chim duhmi si mu. Ti hlah law timi kha hnek chih si ka ti duhnak, khamh chih si ka ti duhnak. Cu tikah tunai ka ka chim sa cu phayang nai te si kha a hme tukmi si khan mu a vun i nuam tuk. Atu cu pistol si a nuam ti lo. Pistol a vun i nuam ti lo. Cu tikah kha pistol in na vun a vun ka ti tikah tu ka vun leh dingmi cu a hme te ah khan a nawl na rak ngaih ti lo caah pistol tiang a phannak kha si. Thuk tuk cang. A hme lio te ah khan a nawl na rak ngai lo, pistol a phan ti lo. Phan ti lo. A hme te ah khan na rak khammi tam tuk cang caah khan a ka kham lai tiah theih tuk cang caah khan na khamnak ding hmun ah tuah ti lo. I na hmuh lo nak ah a kah lai. Na hmai ah i kah seh cu zei zei kan ting ah kalate he kung fu na zuan lo lai he poi lo. Maya a ṭha lo ko. Kan pa nih kan lehen kan pit ko. Ngakchia deuh pawl hi cu. Le cuka cun cuka cun thalpek kan duhmi hna pakhat te ummi cu zeitindah ka tuah ve hnga ti ka ruat colh. Si si si. Ka pa chimmi process chungah khan. ka kal kho lai maw ti ma keimah le keimah kha analyze ka ven tuah ṭhan ka lungput le mu ka sining ka ti. Mah kha cungah kan herh ko rua ti ka hmuhmi thil pakhat te dak ti ah khan atu ka pa ka pa chimmi approach zong kan kal nak ding caah cun nihin i kan fale zohkhenh ning cu ngah ti lo. Cucu a zeidah a zeidah a ngah lo ti si ahcun caan pek a hau kan fale. Si bak si bak. Caan pek timi ah khan a biapi tuk ding ka ruah. Si bak. Ka pa na chimmi ah khan. Si bak si bak. Ziati cun caan pek lo ahcun kha press cu lupi khawh a si lo. A si bak si bak. Atu cu kan fale caan kan pe hna lo. Si bak si bak. Tikah kan mah dupu kan tlong leng le cikhat te event lawng ah kan um tikah cun event in bia kan chim cang. Event lawng ah biatak kan cawnpiak. Oh, event ah biatak kan cawnpiak cang. Crusade ah cawnpiak mi ha lo cang. Si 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 event ah khan kan thlo cang hna. Si si si. Cucaah cun kan tuahmi kan rak palh lo. Si si palh nem am lo. Oh, na ka chim duhmi cu. Chih. Nek chi zong kan rak palh lo. Event si ca hau cang. Si si si. A process tu kan rak tuah ca si. Si si si. Ka chim duhmi cu mu. Le cucaah. I kha mei a tong hnu ah khan mu kei kha vel ngei na ka pek timi kha mu zei bantuk vel ngei na pek te na mei ah khan fiang tu kha mu. Sina tu cu pistol an lak cang ca khan mu. Pistol lang ca vai khat te ngakchia te nih a ka le a thi lai timi kha mu va um va um kho men va um kho men va um ko se mu poi lo poi lo. Sina ngakchia nih mah thi tiang a kap a thiam mi cu te nan kai ta hau lai mu te nan kai ta foi lo i mu te na ti ka cun phun dang mu la bia pistol a kut dong ma ka hmasa a ke ma ka hmasa pa kha a si kho men a si kho mi tam tuk um i ama le a tha ti a va di a khan va thi ko cang se ti au tha la mu a thi lo sual ti bia mu a thi lo sual process a than hoi oh cu tikah khan a thi lo tikah khan sizung ah na va kuat tikah maw sibawi na ton piak tikah maw na thi cang lai hi na ka cang hi na thi lai kan ti lo maw na ti lai maw asilole ka fa na ka lio te na khua na ruat Zeitin na hmuh? Khaka kha ṭha maw? Hmailei ah khaka dingah mu naa thawh ṭhan duh maw? Kan bawmh ko lai ti lo. Zeidah an leh lai timi kha process a timi cu si. I Rangoon ah khin kan kan ka tin ka pek nang hmun cu Bawipa ka zangfai mu kan hnulei kum hra lio ram na ka rak chuah hlan ah hin cun Myo kong ah hin minung zahnih hlei ka pek hna cu mu zahnih hlei. Cu zahnih cu tang cheu in tang cheu hmasa mu cu in tang hlei li tiang si mu an sinah ka um dih tang hlei li sinah ka um tang cheu mu cu sinah ka um voi khat cu tang khat pa le tang khat pa han i vel cang ka hmai bak an i vel kha cu thingkung kan kai ti kan pathum in thingkung kan kai ti kei kha anmah nih kan kai lo ka ti dah anmah an ka chim an nawl ka ngai ka kai i cun ka kai tikah khan kha pahnih kha ka kainak bak khan i cuh cang Ani thingkung cu minung pahnih cu khos lo cu mu. Ani cu caah cun a tham deuh mi pa nih kha tham deuh mi pa kha lamh cang. A lam tikah tham deuh mi pa kha tla. A thang. Kha a tla mi pa nih zeidah tuah? Aho hmanh nih kan cawnpiak lo. A thiam khon in lung in a cheh cang. Tla ve se din. Thiam tak. Khoi dah cawn ti ka thei lo mu. Tla mi pa nih khan lung a lak i keimah pongphan pa cu a cheh cang. A cheh tikah cun Khapa kha ṭum lo ti hau lo, amah tein ṭum ko. Aho man nan fial lo, kei man ṭum lo ti bang lo, amah tein ṭum. A ṭum i an vai vel ko. An vai vel cu a ṭum mi pa nih tangpa kha velh cang. I ka zoh ko. I ngakchia i vel cu a thi lai timi cu ka thei lo mu. Keimah ka hmuh lo an i velh mi kha fak lo. Sinain a fak lo nain a velh mi pa nih khan a fak tuk ding mi na ṭap. A thiam ve ning cu. A ai ning hi vawlei puak la tin ai ko. A thong mi ka zoh i keimah hmai tin a velh ngam lai. Kha ruat lo. Kha upa nih keimah hmai a velh ngam lai velh ngam lo timi kha a ruat tu lai. Ani a ruat lo men tampi lai. A ti keimah hmai sa keimah ka zoh pai timi kha kha pa nih a ta ṭap cang. A ṭap tikah cu a u le pawl le a nu le pawl khan ra i an mun zoh cu pahnih cu an ṭhen hna. An ṭhen hna i hika lei nih le hika lei nih le amah unau le ṭhen, ka le amah unau le ṭhen, an unau veve an ṭhen i a hika lei pa cu thi deng mang ṭap cang ka thi deng cang a ti. Hi pa le pa le pakhat vel rih fawn lo. Keimah kha an zoh keimah tin ka zoh ko. Zei an ti pastor pipi nih mi velh zoh cu an ti. Pastor pipi nih mi velh zoh cu an ka ti. A si tak. Kei ka zoh hna i pe a nuam tuk cu. An i vel mi ma nuam na ti? An ka ti. Kei ka nuam mi phun dang. Zeitluk in dah upa deuh pa nih mu keimah hmai ah nunzia thiam timi ka zoh. Ngakchia deuh pa nih le zeitluk na hrokhro mu. Keimah hmai ah keimah nih ka bawm set ti bawmhnak hal thiam ning kha. Siapa u kha thingkung cung rak zuang colh seh law mu a ke zong kia ko seh keimah ka khamh ahcun za ti in a au ning kha. Cucu ka hmuh tikah ka zoh i kan ni ko tin ani ni le pastor papi nih khati tuah cu zeitin nan um khawh. Na pastor in zei dah si? Hi bantuk thinlung pi man na ngeih ko. An ti an ka tong ciammam. E dai ten kom ko ni ko si ta ke ka ti men mi hrut an um. Thaizing a hung phan kha process. Thaizing a hung phan tikah anmah kha hika le pa nih ka le phuan tang ka le ka le phuan tang i an i thei sual lai cu mu an i si lo nain an lung chung den thei sual. Kei kha thaizing kha cu an pahnih kan i tong ti lo i pakhat hnu pakhat kan i tong cang. I upa deuh pa kha ka ton. Cule ngakchia deuh pa ka ton. Ngakchia deuh pa ka hal ni nan i velh mi kha fak maw tiah ti fak nemam lo ti cang. Aw na au mi kan zoh i pei a fak tung ka theih cu ti. Kha pa kha hrut tuk ka hlen mi si ti. Upa pa kha a hrut tuk i ka hlen mi si ti. Ngakchia te hmanh in tuk a fim mi cu maw cawnpiak cam he te hnek chia ho hnga. Kha pa hrut tuk ka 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 hlen mi si ti ka hlen mi si ti kha. Upa pa cu ka chim ti lo. Upa pa kan i tong. Ni an ni ban mi kha zin nan hmu ka ti a ka zoh i um ka lung a tho sual ti. A lung kha tho sual. Vel a duh mi vel ka duh mi si lo ka lung tho sual ti. Khat tluk ai lio kan te na na ruat ka zaangfak tuk e ti. Ka zaangfak tuk. Asi an na vel maw ti ka vel lo ti. Ziang na vel lo khat tluk ai ti aw a ka ṭih tuk ca si a ti. Asi a hmailei na ṭih tuk mi pa nih in vel ve sal na ruat ti aw ka celh lai lo a ti. Si a hmailei na vel ṭhan lai maw ti ka vel ne mam ti lo ti. Kha zeitluk na fimnak cawn cang. Kha ngakchia pa kan i ton ṭhan. Zei ti ni ah mah pa kha ton in ni an velh mi kha na lungtling maw na lung na vel duh ṭhan maw na cin maw na vel manh lomi na thongh manh lomi kha na cin maw ka ti ka zang a fak tuk i ka vel ti lai lo ka ngaichih tuk a ti e tiah ka chimh yani keimah hi ka hrokhro za a si a ti kha process tampi um cu mu kha vialte process kha dawi lo miphun kan i vel miphun kan i that mu unau kan i that paradigm kan i that ko cu hmun ding kan i that ko cu cu ruangah meithal pi zong cu va si ko seh mu a paradigm te kha va um ko i cucu kei cu he te siang ka va kai ka tuah mi si lo cu ka hmuh mi te kha si ko cu cu ngakchia pa te a kan hleng a kan hleng dimi pa cu upa bik nih kan hleng lo cu a hme bik nih kan hlen dih ko cu kan hlen dih ko cucu zeitin a va thiam khawh ti cu nan ka hal lai ka thei ve bak lo zeitluk a va thiam mi cu kan chuah ka te hin a rak tawn mi tampi ve lai cu process kha mu an va ti lengmang mi a va si ahcun ani kha thiam tuk tung lai cu kei cu ahohmanh an ka vel bal lo kha bantuk ah khan tap cia ka thiam lo ai cia zong ka thiam lo an ka vel bal lo caah mu ka cong bal lo vel lengmang mi hna cu an cawn dih cang lai cu a fak lengmang mi cu ni ah India ram ah vel mi hna ka zoh lo mu fung an tuk mi fung cu ka zoh le ngan tuk fawn lo ai ning khi upa papi fa pali panga ngei mi palik nih an velh mi hna kha ai lo an ti ya upa papi Singapore ah an velh mi hna lan iPhone lo Singapore ah kan mah Laimi an velh mi hna kha fungreu bak ti ai si chiu ati kan keng hi kum li kum nga chung a hma tlau lo ti si voi thum velh si mu na ai maw ti ai hlah an ti atu India pawl cu fungreu te an velh mi kha an ai taktak cu bang si velh lengmang mi miphun nih mu zeitluk nan chung lei ah mu a rak hrial rak thiam dimi kha mu khate na process lawng te si zong yin ci hmu ah tu paradigm ah cang zong kha kha an li si ko lai nan ti lai o kei cu an li ka ti lo paradigm si e an rak mu ning si e ti nak si an rak thiam cia mi mu Si si si. Thiam cia. A ṭha kho tak le nan rak i lawm cio thil ti nak kan nei le atu hmanh ah khan khua tam tuk ka ruat man cang i te ka ruah mi hi a mak kho tuk cang. Thil pahnih ka ruah ngaimi cu Dallas in inn ngan taktak sak i kan fale vialte pum dih ka pa le ka nu hi US au i anmah hi zohkhenhternak ka lung a chuak pakhat. Asiloah nu le pa nih a hram bak i thok ṭhan. A hram bak in thok ṭhan kan hau. A kal ning cu. Cucaah kha option pahnih kha um. Cucaah cun langhter ka duhmi cu kan hmuh ning kha van thlen i a tlai lo tiah ka ruah. A tlai mi A tlai lo. Cucaah cu a tlai lo tiah ka ruah i cucaah minung cheukhat nih cun a van chim cun foi te ko eh a tak tuah har eh ti lengmang kha a ra lai i asinain nawl ngeih lei tim lo ruang ah mu si mah kha nawl ngeih tim lo ruang tu a si cucu thiam an i tim colh lengmang mu si tuk si tuk le pakhat te um ṭhan lengmang mi ka chim tawn lengmang mi cu nawl ngeih har te hlah u law tuah hmasa u law tahchunhnak ah Laitlang ah kan upa pakhat bia kan ruah. Mah khan timi cu Sia Lian ruah ulh lengmang mi hi sullam ngei lo eh. Nunnak pek tiang hnan ulmi sullam ngei lo eh ti kha a chim. Le e a si maw ka ti. A si ahcun bia pakhat kan hal ta la ka ti. Bia kan hal na ul bal maw ka ti. Ka ul bal lo ka ti. Le kei theo cu event cu ka kal lengmang lo mu. Cutin chim ti hlah. A ul bal lomi chim phung si lo. Rawl ulhnak kong chim duh cun ul ta ve ti kha a fawinak ka hei ti te ka kha Laimi nih kan duh mi si caah khan ka a caan chung ah cun ka zong hman pah hau. Caan kan ngei ah khan cu phone kalpi khawh si. Sihmanhsehlaw event a kal ve ca kha event in leh ve hau ko. Le ka hei langhter duhmi cu ruah ul kha a ruah kan ruah ahcun a har tuk. Sihmanhsehlaw a tak i kan kal ahcun thiang thlarau in run cang. Le minung tampi nih kan rak hmuh khawh lomi cu nawl kan ngeih tikah ngan ngeih hlan cu a har tuk. Kan van ngeih taktak ahcun thiang thlarau bawmhnak um peng cang. Kha thiang thlarau bawmhnak ruangah khan rak si kho ko timi tu kha keimah nih ka nunnak ah ka tehmi si ka chim dum si ka pa le chimmi vialte kha a tak in nawl kan ngeih a si ahcun thiang thlarau kan bawmh lai i a si kho dih ko timi te kha keimah nunnak tu rak um i ka hei langhter duhmi cu nan si bak si timi hman keimah zong nih kha a chimmi chungah khan ka ruah tikah aw hitin kan fale kan cawnpiak hna awk si hramthok tein pe kan rak palh cang hi timi te kha kan nun rak ka ca rat ca khan a tak i kan kalpi ahcun a tak in Bawipa nawl kan ngeih si ahcun kha thil vialte ka pa chimmi kha a cang kho ko kan nun ah khan timi te kha keimah nunnak leng te ka hmuh khawhmi ka van chim ta duhmi si ka pa ka i lawm taktak mah kha a herh a herh taktak mi thil a si ka tak kan fale kan cawnpiak thiam dah si ahcun atu na chimmi pennak nun hi kan fa nan pemh ko la. Cucu pemnak nun an pemnak ding caah cun biakinn in si loin kan innchungkhar si hau. Cu innchungkhar cu nu le pa i thok hau timi kha tuzan ah fiang tein ka van tlaih khawhmi si. Le a ngaitu vialte nan nunnak zong ah Bawipa nih bia chim hrimhrim lai. Zei ruang dah kan family hi ai nuammi innchungkhar si khawh lo, ai lawmmi innchungkhar si khawh lo timi hi a hliah kan phoih lengmang tikah cuka cun tampi rak kan rak tang timi a fiang. Zei paoh hi process a kalnak nih caan pek lengmang a hau. Caan pek lo process kha rak kalpi khawh si lo. Cucaah kan fale hi caan deuh caan tam deuh pek a herhnak kong kha fiang chin lengmang in te kan nunnak a bia chim dimi te kha ka van langhter ve duhmi si. Kan i lawm tak. Bawipa nih thluachuahnak kan pek caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Atu hi suimilam pakhat a cheu kan van kal cang caah khan rak kan ruat thiam rih law cu vial kan ngol rih ko lai i zanlei kha tlai lo tein panga bak ah ṭhut khawh le lehnak kha thawk khawh zong kan i zuam lai. Cucaah a nungmi kan Pathian nih sunparnak co selaw ka pa cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tu chun i tu tu ni tiang Thiang Thlarau thawng in na kan hrawmmi vialte hi lei ṭha a tlaimi thlaici bantuk Bawipa nih thlawh a chuah cang hrim ti kan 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 hmuh khawh i a cohlangtu vialte caah Pathian pennak nawlngin na kan cawnpiakmi vialte ah hin Bawipa sunparnak nunnak cio a co hrimhrim lai timi kha kan hngalh khawh caah Pathian min kan thangṭhat in kan bia kan donghter. Amen. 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 Amen.